море чу ресурсаш хуьлийла уьш, латта чу ресурсаш хуьлийла уьш, оха хьайна хьаделла долу Дала хӀумаш, юха а тӀаккха, юха а дехар, юха а цунах кхерар, юха а цхьа шен Дала деллачунах ца тешаш санна, я цхьа шеконаш волуш санна ма хуьлу тӀаккха кхечу агӀор хьо хьаьжча, молланаш дуьйцучу агӀор а ца хьожуш, кхечу агӀор хьо хьаьжча, ша дакара Дала хьаделла долу ниӀматан использовать ца дар, цуьнан цхьа муха эр ду иза, цуьнан будущее ца тешар ма ду иза, ша дика иза дукха Дала хьа а лаьцна багара охьа а ца вуьтуш, Дала ма ца боху, фанатеть де а ца боху. ХӀинца и цхьайолу пачхьалкхаш, оцу Дала, Дела Ӏад мел витина а, паргӀат мел витина а, развиваться чӀогӀа а деш, гена а бохуш, хьабохуш бу-кх уьш. Да, цхьаболчаьрга тииш а ду, ма тииш а ду, но результат налицо. Все стремятся туда, к ним, к ихнему комфорту, к ихней налаженной реальности, к ихнему там социальному обеспечению. И Дела хьажим дӀа а хецна, и шайн Дала деллачун использовать дар, цунах баьркаш хьадаккхар, шордар, тодар, юха тӀаккха хӀара дукха Дела дӀа ца хуьйцуш берш, царна тӀе бевдда дӀа ма боьлху, атеисташ алахь, безбожникаш алахь, мизбожникаш алахь. Вай и хьажим ган мегар ма ду, и реально тахана ши бӀаьрг хьабелла дӀасахьаьжча, гуш ма ду, и Дела, хьажим, и Дела дӀа а хецна, шайх тешар, самоуверенность хила, хьажим, индивидуальность, индивидуумаш хила, со ву, са дош ду, аьлла болчу нах бой дӀа ма дахана вай. И ца го. Туьйранаш дуьйцу кхара. ХӀинца недостоверный ду олу кхара. И хӀара дуьне Магомед дуьхьа кхоьллина дарий, АллахӀ ша хьесто кхоьллина дуй адам хӀара. Ну, цхьа недалёкий, цхьа хьекъал оьшуш доцу хӀумаш ду-кх и хӀумаш, дац, цхьа лартӀа доцу хӀумаш дуй, ша хьесто кхоьллина дуй, Магомед дуьхьа кхоьллина дуй, хӀара тӀаккха ас олу, и Марс хьенан дуьхьа кхоьллина ю те? ХӀокхул жима-жима ю и Венера, хӀокхул цхьа жима йоккха иштта ю, Юпитер вуно йоккха ю, мелла а йоккха, Сатурн хӀокхул йоккха ю, Уран йоккха, уьш хӀунда кхоьллина те? Уьш галактикаш хӀунда кхоьллина те? ХӀара цунна дуьхьа кхоьллина. Цунна дуьхьа кхоьллина а долуш, важа дӀавахана, хӀара дуьне дош ду-кх. Адам дош ду. Цунна дуьхьа кхоьллина, ах, вай хӀун деш ду кхидӀа? ХӀара дуьне хӀун деш ду? ХӀара дуьне лаьтташ дӀавахана, нахера дукха хӀун ца ваьхна? Адам дош ду. Цунна цхьа а къам дойзна а дац, цунна дуьхьа кхоьллина ду. Иштта и туьйранаш дац дуьйцуш. АллахӀ хьесто кхоьллина ду. Цхьанне а луур ду, суна-м луур дац. Со волчехь, воцчехь ца со хьесто. Далла-м луур дац хьесто. Цхьа пайда бо хьесто боху дац, цхьа хьесто. И дош хьалаьцна, цхьа и кега а дина. Цхьа пайда боцуш ма ду хьесто кхоьллина. Цунна хӀун оьшу ша хьесто ца, цунна, цо хӀун до хьесто вайтина ша? Именно ша хьесто кхоьллина. Ма лар доцу ду. Кстати, и туьйранаш иштта и сочинять деш цхьа учёныш бу бохуш нах. Хьалха наха ладогӀара, тешара цунах. ХӀунда аьлча хьекъалш иштта дӀадоьлхуш, ойла еш бац, хӀара седьмой век ма яций, акха Ӏарбой ма даций, гӀамаршка Ӏаш ма баций нах. Нах шен деша а доьшуш, Ӏилманаш а Ӏамош хьабохуш бу. Цара ма ду хӀара туьйранаш дуй гучудаьхна. Ӏилма долу наха гучу ма даьхьа хӀокхеран туьйранаш дуй. Ну, конечно, вай Ӏилма а ца Ӏамош, и туьйранаш теша а тешаш, ойла е ца даьхьаш дуй, эцу дино ойла а ма ца йойту, бакъо яц ма бахий ахь ойла е. ХӀунда аьлча ахь ойла йича, ахь эцу ойла а йо, хӀара-м ларт ма дац, мегар дац ахь ойла е, ахь хӀунда аьлча ойла ахь ларт дац, эр ма дора, дине хӀара гой, хӀара пайда боцуш ма дора, Магомед сардиника. Мегар дац, цо лелийнехь ахь сомневаться дан мегаш дац. Дика стаг хила аьлла, ойла хила езаш ю-кх ахь. Ахь дебил ю-кх еш. Суна ца лаьа дебил хила хӀара. Дебил хила кхоьллина ма ваций со. Дера вац. Суна ца лаьа дебил хила. Хьан тешах дала, ветеран. Мелхо оцу тӀе дебил а аьлча дац хӀинца, Дала кху Ӏибадат де кхоьллина ду вай кху дуьнен тӀе ша хьесто, ша шен поклоняться ду. ХӀа, тӀаккха вай нис ма ца кхета. Нагахь санна вай Дела реза ван гӀерташ делахь, Дала вайн делла долу хӀара дуьне, хӀара делла долу хӀара дегӀ, хӀара могушалла, хӀара хьекъал дӀагайта, хьажа Дала, ахьа суна хӀара хьекъал деллера, ас окху хьекъалца хӀара дина хьуна. Хьажа Дела, ахьа суна ши куьг деллера, ас окху ши куьгца кхин а тодина хьуна, кхин а дика дина хьуна, хьажа, мел воккха ву хьо, мел веза ву хьо аьлла, иштта гайта мегар дац иза. ХӀан-хӀа, Ӏад, короче говоря, хӀинца цхьа масийтта цамгарш ю неизлечимый. Хьажа Дела, ахьа хӀара хьекъал деллера суна, хӀокху тхо масийтта вовшах кхетта, хӀокху цамгаран молха дина хьуна оха, короче говоря, иштта реза вен и Дела дона. Хьайн пайдехь дона, Дела реза ву ахь, цуьнан воккха хилар, цуьнан веза хилар гойту ахь, цуьнан бесконечный возможносташ иштта ма гойту ахь дона, да? Цуьнан хьан словаш, хьан хьесталлаш, корта лаьттах беттар, оьшу аьллар Ӏовдал ма ду иза. Оле, Ӏарбий махка вирзина, вахте Ӏийвеш ву кхо. Но вайна хӀунда хаьа, Ӏарбийн махка вен хӀунда ваьлла, эца Ӏарбаша дин даржош вахтеӀийна дуй, шайна вахтеӀийтина ву цара. А тахана уьш ма дац, Ӏарбийн махка а вирзина вахте, и хӀун ду? Юха цхьа направление олу. Какое направление? Динехь направление хӀумаш я ма яц. ХӀун направление хӀара важи? Уже хӀун эр ю ца хууш дуй? И тӀулг бу алийша? ТӀулгана тӀедирзина ду. Цигахь тӀулг ма бу, гу направление. Направление боху хӀун ду, а? Динехь направление еш ши хӀара важи бохуш. Шаьш хӀун юьйцур ю ца хууш? Уьш оцу хӀуманна ойла ма ца баьхьа уьш. Тиран, хӀинца тахана хьуна хьабелла, хьо дуьнен чу ваьлчахьана, вай мотт бу, вай гӀиллакх ду, вай Ӏедал ду. ХӀинца иза дита а дитина, главное, иза цара цунна мел тӀехӀитта олуш. Хьуна вообще ховш боцуш болу мотт бац иза, хьо кхечахь вообще иза къуш юкъе Ӏаш бу олуш. Юха а цаьрца а дийца волавелча а цара олуш дерг, хӀан-хӀа, хьо, ахь Ӏарбойн мотт Ӏама ца бича, хьо кхеташ вац цунах. Ва, хӀай. ТӀаккха хӀинца вашшехь Ӏарбой а хилла Ӏамадан дезаш ду те а дин? Доккха хӀума ду, къа хӀума ца кхетар тахана. Любой хӀума дӀа а хӀоттий ду, къовса а лайош, дӀахӀоьттича цхьаъ а олуш хууш ца хилла царна. Я цо хӀун лелийна а ца хаьа, ахь ма бохура, ахь селхана сомар дина элира, хотя бы цо хӀун лелийна хьовсийша, цо хӀун лелийна, цуьнан истори ма Ӏамийша, шайга ца Ӏамехь. Оцу Мухьаммада хӀун лелийна хьовсийша просто. Ваьлла шуна. И дешна Ӏарбийн мотт муха Ӏамийна? Ӏарбийн мотт хууш Ӏамийна цара? Через гӀазкхийн мотт ца Ӏамийна цара? Словарь, перевод. Цундела селхана хьан веначу дага ца догӀу, нана, иштта дийцахь цара, дуй? ДӀахӀоьттича цхьаъ а хӀун ю ца хаьа царна, хӀун ду ца хаьа царна. Но сразу дӀаала деза цуьнга, хӀоп аьлла, сразу. И ма аьлла ахь. Ахь муха Ӏамийна Ӏарбийн мотт? Хьуна Ӏарбийн мотт хаьара? Царна нохчийн мотт хаьара, или гӀазкхийн мотт хаьара? Цхьаммо баха девятый веке, вообще цу Кавказе цхьаммо а даже Тимур валла тӀеэцна дин боху, схьа а чу валла, короче, 20 да а вевзаш шена аьлла дуй. Ну, уж Нийса аьлла со волий, муфтис, Мухьаммад пайхамар ма веанахь, цуьнан бахана аьлла нохчий легендаш кхунна ца олуш дуй. Иштта болтать лелаш бу. ЦӀоканаш аьлла. Когаш тӀе хьарча. Нам куйнаш дина бохуш. Ачча кхоам бу кхеран куйнаш дагадо вай аьлла. Ба. Оцунна 200 человек вахана ма бара цига цкъа, цхьа кхо саг вахана аьлла хезаш дара, хӀунда 200 хьалаваьлла. 14-й, 15-й века ма дина дац. Первые. Тахана эцциге йовш ю-кх царна, Талибан вай цӀа а еана уже хаза Ӏаш ю. Делахь а Талибан юй, хӀунехь динарг юй бохуш, эццан тӀе, хӀу ю, террористический юй бохуш, чубуьхкина болу нах ара хӀунда ца хеца те цара амнисти йина? Уже овша магош бу. Уже банк ю, хӀунехь динарг цхьаъ хьайоьллуш, Сбербанк яра иза, шариатский. Я вижу, стремление есть России, бохуш, къамелаш деш. Доккха хӀума ду-кх иза. Шайн алапа долуш, зарплата долуш, дӀахаьттича чу хецна нах ма бу дона. ХӀара дин аша ца леладахь, я хӀара туьйраш аша тӀе ца лацахь, вовшах тӀе а лелхаш долчу хаза дацар лелар ду шу, акха дойр ду шу, адамаш хир дац шу бохуш, лелачу белхало ма бу. ТӀаккха делахь, и белхало белахь собар дина, цхьа жима кхечу хьажа ма веза, цхьа жима критическое мышление, хьо адам ма ду, хьо личность ву, хьуна а хьекъал делла, хьуна а делла развлечение там, кхидерг хьуна ма делла и санна Дала, тӀаккха хьо цхьа Ӏамочу кхин диканиг тӀелоцу ахь, вониг ца лоцу ахь, дика ду дац, хьажа анализ йо ахь, кхидерг ду ахь, цхьа жима шен коьрте болх байта ма беза, хьайна чу дуьтуш дерш, и черепушка хьаиллина тӀе а ца лоцуш, чу юьтучул и отребеш яц. Цхьа жима шен коьртига ша адам хила, шен дош хила, шен ала дош долуш, шен Ӏеман хӀума долуш, шен карадирзина хӀума долуш, цхьа жима иштта цхьа стада юкъа ца вахчий ма дац хӀума. ЧӀа аьлча, тхуна Ӏелим нахо хьоьхуш ма ду, баркалла оцу, дуй? Ӏам ца дичи, тхуна Ӏелим нахо хьан дийца аса? Ва шайна хӀун дийца, проверка еш ма баций? Маьждиге дӀа а вахана, всё, окхо аьлла, значит, ер деш саг ву, хӀо бакъдерг дийца аьлла. Это, иштта ду цигахь. ХӀо гӀайгӀа бакъ иштта лай олу. Лай бу, суьйлай бу. Цу чуьра хьалабовла ца лаьхна царна, дохку хӀума ду-кх. Хилла вари Атта ма ду, атта ма ду, шадерг Далла тӀе а диллина, эцхьа юуш молуш, эцхьана ван ца веача, короче говоря, дӀалаьцчарна дуьне дууш, беш дойтуш дӀалаьцчарна волу хьо. Ахьа дера дӀа жима Ӏаддавитан дӀа а хетта, хьан ответственность тӀе а лаьцна, пачхьалкх дӀакхуьйхьийла ахь, политик лелайора ахь, я хирург хуьлийла хьох, и дан хала ду, эццехь хьекъал оьшуш, эццехь собар оьшуш, нахана лехар оьшуш, кормат оьшуш. И дин аьлла бахьана долуш мел дукха нах бац паразиташ хилла. Паразитировать деш ду эс дин тӀехь. Цхьа а кхин хууш хӀума доцуш, и питаш юттуш. Тысячами людей. И дацара болх бан безар болуш, шайн цхьа Ӏилма Ӏамо дезар долуш, профессия Ӏамо езар йолуш. Тахана и дин бахьана долуш, цхьа профессия Ӏама ца еш, цхьа хӀума Ӏама ца деш. И хьуьжарш, и институташ исламский бохуш, Ӏарби махка дӀа а оьхуш, схьа а оьхуш дац. И дин дацара церан цхьа кхиъна, цхьа наукаш Ӏамо еза, профессияш къахьега дезар. И нах хӀун оцу къахьоьгуш яра, мел а дика Ӏаш бу уьш, сколько их этих паразитов уьш, действительно, мел дукха бу уьш. Уьш вон Ӏаш ма бац. Представьте. Цундела вай хӀара къа ца хьоьгий, и паразиташ вай къоман юкъехь, на теле нашего общества, и дукха паразитировать деш, и хӀумаш хир йолуш ю шуна, вай къоман бала болуш хӀумаш яц шуна, уьш дукхеш, вай къоман яц шуна, вайна хууш ду шуна, эца Ӏедална вайна тӀехӀиттийна долу. И паразиташ вайна тӀехӀиттийтина Ӏедал вуно дика хаьа шуна, уьш нохчий боций, дуккхен ю дӀа, шайн породословная хьабалош бу шуна уьш. Вай тахана юкъа а ца долуш, хӀара болх бина, хӀара къоман вай и тӀе бохуш болчара, уьш балера баха безаш, къахьега дезаш ду-кх вай. ХӀара паразиташ, и вай тӀаьхьенаш шуьйцаьрга хьийза ца яйта, эха ца яйта. Вай, къахьега деза-кх вай. Цара атта хир ду-кх. Вай тахана къахьоьгу, атта хир ду-кх цара. Пачхьалкхе Дала мукъалахь юха ма яздина, и тешабеш бац, шайн стойло дӀахӀитто безаш бу, шен Буддах тешаш валахь, чу вур ву, монастырь чу вур ву, Аллахах тешаш валахь, хьайн маьждиг чу лелар ву, аьлла, от государства полностью, от школ, от государства, от школ, от массанхьа, куда он не проник, этот червь, короче говоря, да, это кобра, короче говоря, исламская, массанхьа узина ара яьккхина, это маьждиг дон, на город один мечеть, короче говоря. Вот давай там, короче говоря, шай дӀакхехьа шай болх, я хьайн цӀахь болх дӀакхехьа. Окху школаш юкъе ма гӀерте, институт юкъе ма гӀерте, кхуза Ӏамош Ӏилма ду. Аллахе ахча де хьайн маьждиг дан, хьуьжар е, хьайн Аллахе. Цо хьуна дала дезаш долу, шена цӀа дан, Аллах шена цӀа деш долу, шен ахча дала деза. ХӀунда аьлча шена хьестон цӀа деш ву. Аллахегара де хьайн. До, не, ахча а до, больнице дайа дезаш, дерг кхечу хӀуманна, на образование дайа дезаш, дерг цхьа цумаш дайа дезаш долу ахча а ца дойуьйтуш маьждигашна. Представьте, хьайн Аллах дала деза хьуна ахча. Цо дан деза маьждиг шен хьесто схьа. Ахь хӀунда до нехан ахча? Отделить. ХӀара церковь ю кхера, церковь эр ду кхо цунах. Отделить от государства, халкъан ахча тӀера дуй, дӀахадийна. Шайн лаахь, шайн луъучу кепара маьждиг де, шайн лаахь чу яхс, шуна уллехь о буддистский маьждиг дийр ду, кхиниг дийр ду. Шен луъу кӀед чу воьду. Шен лаахь цхьа векӀе, кханне чу а ван, цхьаьна чу воьдуш, вукхунна чу воьдуш, вукхунна чу ваха йиш йолуш хир ву. Цхьатерра. Шаьш финансировать дер шайн ахчанах. Шуна ша Аллахьас дала деза шуна ахча. Шу цу хӀума луш ма яц ахь. Халкъан ахча тӀехь ма ден ши ахь. Детский садикаш чохь молельный комнаташ еш ю-кх и хӀума молла чу ю бохуш бу. Детский садикехь хӀун бала бу молли? Молла хӀун дан вогӀуш ву садик керта вообще? Кхечу вац со. Я первый, второй, третий класс школе хӀун дан оьхуш ву молла? Доккха хӀума дац иза? Саудовский Аравия приказ хьаделла. Саудовская Аравия хьаделла. С Москвы распоряжение, айгӀан. Саудовская Аравия. Кормушка. Их много становится, это бездельников. Их куда-то через Москву. Через Москву хьаделла. Наоборот, Москва через Саудию делла хир ду хьуна, Москва йолу шаьш использовать еш, вайн дуьхьал деш, вай оболванивать деш, вайх цхьа серородный, серо-буро-малиновая масса еш дуй. И Москва ю, и ша де Кремль ду. ХӀинца аш элира вай цхьа маьждигера мел дайина ахча. ХӀинца подсчитать дича, цхьа маьждигера мел ахча деза. На содержание в году. Содержание еза ма хуьлу. Представьте, хӀинца и дина уьш, но и содержать дезаш долу ахча бац иза. И маьждигаш дан и ахча дуй цунах, Нохчийчоь чу са даийтина дац. Нах деша бахийта, хӀуъу дан, ши хьаш кхочушдалур долуш долу дац, представьте. И мел долу ахча метта ду, мел долу таделла Ӏаш ду вай. Цхьа а ма оьшуш дац вай, цхьа а сингаттам бац вайгахь. ХӀокху дуьненна мел долу дӀанисделла, ялсаманехь дерг дӀанисделча, цига дахча довлуш дац. ХӀуъа цхьа а ма оьшуш дац вай, дӀанисделла вай. Единственное, уже иза маьждиг чу ихкхи дӀа ялсамане дӀадахча цига гуреш сакъер дуй. Эццал ахча дац, мел дукха ахча ду, представь. А хӀинца дине иш, на содержание ма деза дукха ахча. А бездельникаш ма ю, и молланаш, и мел йолуш цхьа пайден хӀума ма яц. Уггар боьха хӀумаш молланаш ма ю. И дин довза а девзаш, и шайна хаа хууш лелош верг вуй, и ма ю уггар боьха хӀума. Ца хууш верг-м цунна цхьа жима. Но и цунна оправдание ца хаьара, тахана хаа йиш йолуш ву. Ца хаьара аьлча, тахана кӀел ца волуьйту. Волуьйту. А молла-м шен хӀун леладо хууш дуй? Шен къам дохка а доьху, уггар боьха хӀума молла ю. Дера ю-кх. Цхьа баккхийчара хьалха олуш дагадогӀу суна, цхьа галдаьлла хӀума хилча, я цхьа ша човгӀеш, я дов деш, жӀаьлина, моллина хьо йисарг олура-кх даимна. Цу тӀера масал эца ца тӀаьхьа тӀе бохучарна. Хрущев цхьана хенахь ша власте веача, и полностью финансирование хӀара церквиш юй, он прекратил, Сталина хьайиллинера уьш, он прекратил, он не закрыл, а прекратил финансирование и наложил на всех налог. В течение года они все разбежались, эти попы, священники, закрыли монастыри, церкви, особенно вот эти маленькие юрты, они закрыли. Пришлось идти им работать. Боба бы из этого, чтобы с голоду не сдохнуть. ХӀинца, когда любой политический, ну, государственная система и религия ши меттачуьра стойло дӀахӀоттича дац, хӀинца возьмём даже этот же Советский Союз, тюрьму народов, да, которая в чём-то там плюс, по сравнению с сегодняшним днём, религиозным мракобесием, есть какие-то там плюсы, можно найти в этом даже Советском Союзе. Тогда даже морально-нравственный облик народа был намного, намного лучше, чем сегодня, когда распространяется повсеместно эта религия. Намного лучше. Интеллигенции было больше, мораль, нравственность была выше. Намного. ХӀокху 25 шарахь лаьттана хиллера и Советский Союз. Тара яцара всё равно. Нуьцкъа вовшахкхетта къам цхьаьна Ӏийр дац, хьо мунча олу ахь. Цхьаьна Ӏаш дара-кх. Наха хьалахайтина, Казахстан хьалаайбина, кхега хьалаайбина, Азербайджан хьалаайбина, кхечара хьалаайбина юханам яц. Ельцин КГБ-с юхара-кх. Ша воровской. Да. Потом соберём обратно силу. Ницкъ, единственное, ницкъ арадоллиг вай дара-кх. Всё по-честному, по документам, деггем. Представь, даншинц 35 лет хуьлу-кх. с распада. За эти 35 лет хӀинца юкъаяьлла йолу хӀокху технологиш. Представьте, какое количество, да, образованных людей в Чечне было бы, если б Советский Союз не развалился. Он не развалился, его развалили КГБ и Ельцин и окружение. В конце тӀаьхьа бен цара ца йира и, а Афганистан нанёс ощутимый удар экономике, юха Чернобыльский катастрофа, тот добил его просто-напросто. Советский Союз, потому что все ресурсы он на него направил. Ничего там не было такого, это всё сказки. КГБ шайн кара власть хьаэца. Церан карахь власть яцара, обком, коммунисташна карахь яра власть. Ельцин веача хенахь хилира-кх, Ельцин случилось. Ельцин пешка яра КГБ. ХӀоттийна вара. Чекисты хотели отыграться, взять власть обратно. А Горбачёв и КГБ, ну, ма, да, ма ца дира цо. Например, Сталин постоянно под контролем латтош яра шен МГБ, КГБ и хӀуманаш. Юха Хрущев верча, цо вообще вахта Ӏайнера, половину всех пересажал. Брежнев верча, он тоже их держал под контролем, на коротком поводке латтош бара уьш, цхьа жима галма ваьллина кхоссина вара, главный КГБшка дӀавахийтар цо. И Горбачев верча, он, он распустил их просто на контроль, дӀаяьккхинера царна тӀе, цундела цара шайн луъург делира. Всё началось. Компартии, коммунистов расслабил. Коммунисты над ними держали их. Под руководством коммунистов были они. Всё началось, когда их вывели из-под юрисдикции Министерства обороны, когда отдельно, да, силовое ведомство царна дӀа ма еллинехь. Эццехь контроль дӀаболла уьш. Милш. Ну, когда вот КГБ было переименовано в ФСБ, и вот ФСБ как отдельная структура начала работать, из-под контроля арабевлла. Разница яц, КГБ, ФСБ, ну-ка. Нет, КГБ же Они все подчиняются Путину, все. КГБ подчинялось министру обороны в Советском Союзе, а ФСБ министру обороны, КГБ. Цу юкъа йогӀуш яцара. Политбюро подчинялись они. Политбюро, они подчинялись им. Минобороны отдельно, Минобороны, КГБ отдельно, КГБ с милвоху подтянуть вар. КГБ подчинялось Политбюро. Это была ихняя, ну, бойцовский жал, да, они всегда держали их на поводке. Когда надо было, отпускали, когда надо было, держали. Вечная борьба была Министерство обороны и КГБ. ГРУ и эти друг друга. И гӀуллакхе силовое ведомство ша дукха хьоьлча. Да. Не, наоборот, МВД. Щелоков постоянно с КГБ боролся. МВД, а не оборона. Оборона там вообще никакого отношения к КГБ не имела. Отношения ЦБА, вечно боролись друг с другом ГРУ и КГБ. МВД уйр КГБ алга. Ма йоцугер. ХӀумма йоцугер, эцу дубинкаш йоцу, кхин хӀума хуьлуш яцара церан. Товша цхьа хӀума хуьлуш я нахана тӀехӀуьттуш. По идее, народная, ма ю, МВД. Нахана тӀе Просто Чурбанов, Брежнев бехнахь иштта майра ваьлла цхьа хӀумаш лелош вара, КГБ вахтахь яра. Ийман дарий, бакъо дийцарг. Тахана бу-кх эцу ФСБ, Минобороны, вовшах бӀаьрг бийш бац-кх МВД уьш. Тахана бац, хӀан уже всё, дӀаделира. Полностью под КГБ легли. Под ФСБ легли. Полностью шайера контролировать деш ю ФСБ. Полностью везде, во всех структурах сидят ФСБшники. Если ГРУ руководил бы, под контроль цигахь, тоху переворот, Путин мел верг кхуссур вара цара. ГРУ боьха контора ма юй. КГБ тайной полиции, хьалха при царе тайной полиции санна структура яра цунна. Она подчинялась только руководителям партии, и всё. ГРУ это служба была для внешней разведки. ГРУ, ну, там маленькие революции делать, захватывать, менять власть, правителей, ну, захватывать такие маленькие государства, там маленькие войны устраивать. Это было не ГРУ. Это уже вичек войны, хьол сахари, это уже ФСБ. Йо, ну, йо, ну, ФСБ. Йина цара, представь, ФСК ю хӀунца, ГРУ ю, ФСБ ю, гон, каждый они взяли шен-шен, шен-шен службаш эца. Иштта, аш бу ховсан. ГРУ военный всё равно, она более мощная была, мощная яра. Но она, ну, политики не касалась, она только чисто государства Советского Союза. Поэтому Путин всех вызвал на совещание, собраться самое высокое руководство. Ханкала Хабалин вертолёт посадил на минное поле, всех уничтожил. 100 чем-то человек. А, было такое дело. Снаряд, ой, гранатомёт, и беттина ца бара. С пятиэтажки даже долетело бы туда никакой ракетный гранатомёт. И бехк боса, эти третий совхоз кӀант чу уьллина. Пожизненно. Единственное, ваххабист вари, тӀом бина а вац, цхьана юкъахь хилла а вацара. Цунна бехк бина. Пожизненно чу уьллира кхин кӀант. Чу боьхкина аша? Знание, маршалла ду шуьга. И камнаш болчу нахь, и цо служить деш волчу хенахь, и цхьа ва вогӀий дац, и цхьа младший лейтенант хир вара хьуна иза, цхьа тамашийна погонаш хилар цӀе, цхьа голубой сийсаш долуш. И хьан вогӀу, и полковникаш иштта дӀахӀиттабой дац, особист алара цара, цхьа иштта нах бара-кх, при коммунистах бара-кх уьш. И 80-е годы. Уьш хьанна подчиняться деш? Особисташ бара. Уьш хьанна юкъа богӀуш бара те уьш? И мича юкъа бара? Ну, термин нах бац, хӀунда аьлча младший лейтенант хьан вогӀу, и целый полковникаш дӀахӀиттабой дац. ХӀинца. Министерство обороны юкъа богӀуш бу уьш. КГБшникаш бара-кх уьш. КГБшникаш бара-кх уьш. Это каждый воинский подразделение чохь хилар-кх уьш. Замполит, церан хила шарахь замполит бохуш вац, командир. Это политический часть вести ца ю. Не, царах особисташ алар, уьш цхьа, хӀинца тхо служить деш, внутренний войскаш дара тхо. Кхо долчу вогӀуш вара иза, цхьа лейтенант вара, кхо вогӀуш верг, да, цхьа младший лейтенант. Иза цигахь бацара уьш, на месте бацара уьш, Ӏаш бацара уьш. Цхьанхьара хьабагӀара уьш, хьа а богӀий, дац, и мел долу хӀума контроль йой, дӀа, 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 са тухий, дӀавоккхуш верг, хьавоккхуш верг, уьш по стойке смирно лелара, и ша волу офицер цунна хьалха дац. И, короче, шен гӀуллакх а дой, дӀаводар, исчезал. Потом раз появится там, цхьа хан яьлча, гучу особист алара цара, да, цхьа званиш ца алара цара. Откат копейк хьаэций, дӀабоьлхура-кх ала, ма-дарра дича. Да, это давай, слушай, какой откат, чего ты говоришь? Не было. А я служил, я никогда не видел, я особистом комнату, кабинет, и не, постоянно, да, ну, я никогда не видал. Но в конце, когда службы, значит, это, васкаш, там молодой хьийзанера, чӀогӀа етта йитинера, короче, издеваться динера, и там через медсанчасть, там, цига ваханчу хенахь узнали про него, значит. Особист вёл это дело, но он сам не приходил, и офицерш назначить бина. И следствие провести йира цо. Ну, и мы его, я цунна а ца гина, и цхьаннена а гина вацара, никто его в глаза не видал. А следствие провели, значит, мы, то дело, цхьа чу ца воьллина, цхьа дика пораскидали по другим подразделениям, да, кхечу полкиш, дивизиш, дӀа а бахийтина, кто по блату там слинял, кто, значит, иштта. А особист вот такими делами он занимался. У нас, например, я не знаю, как. Меллиг, и иза луш вара царах, дац, иштта цхьа чӀогӀа бара-кх иштта, дац, цхьа мел лакхара звание цуьнан елахь, любой лакхара звание йолчунна къамел ца дан. А тӀаккха и хьанна относиться деш яра те? Вот и ду-кх интересно. Кому КГБ яра, это КГБист был, особист. КГБ яра. Нет, КГБ яц, это хӀун яра. Особый отдел военной контрразведки яра, царех олура особисты. Они никому не подчиняются, командиру не подчиняются. Несли он особый отдел. У него звание там майор, там капитан, но он абсолютно командиру не подчинялся. Например, в кабинет его проходишь, мы проезжали мимо, да, и на него чёрт ещё выглянет, хьавола аьлча, всё, воды не берёшься, аьлла, тӀехдолар давде. Если, собственной безопасности. МВД ю, Моссовет ю, СБ. Собственной безопасности, ю. ХӀинца ю. Хьалха особисташ бара уьш. Там, наверное, контрразведка, я думаю, да, контрразведка, но это не СБ, не собственная безопасность. Сейчас называют их. Теперь нету их. Контрразведка работала с врагами Рейха. А это, собственная безопасность работает, это, со своими, да, подчинённые аж. Полиции, милиции, шайн и подразделения. Это, а контрразведка врагами Рейха, там, кто работал на Запад, там, кто работал на Восток. Рейх яц, СА яц. У нас примерно было. Контрразведка — это поиск внедрённых извне, дуй, агентов во всех сферах. Во. Есть внешняя контрразведка, есть внутренняя контрразведка. Внутренняя контрразведка работает у нас внутри. Внешняя за пределами России. Нет, за пределами то, что работает, это разведка. А контрразведка — это как бы внутри разведку ты ведёшь. Нет, военно так, военных ша ю, КГБ ши ю, ФСБ ю эц. Укхер СВР ю. Военначер, атташе ю. Это уже, Важа яцар вай, но знани, и цхьа кхин ма яра цхьа структура, да, промышленный яра ма яц сон, и цхьа, и вохуш ву аьлча, да, къемат де, оцу ревизия. ОБХСС ю цхьа. ОБХСС ю цхьа. Абахай. А, да, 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 да. Им хӀинца йолу, называется, ОБЭП называется сейчас. Ходит по организации, деньги собирает, больше ничего не делает. Веша ца веша цхьа хӀинца. Кхузахь веш, а дадал ахча дац. И при коммунистах и ахча доккхуш беш. Ну, короче, да, и промышленность, и Орси, райпо, ярх вай дагайохур, и шун цхьа. Да, и структураш, цигахь беш, и оха аьлча, да, всё, и уьш бохур бу олий, да, къемат де, зачисткаш еш, там, ахчанаш гӀош-тӀуш бохкуш, ну, движенехь хилар уьш, да, чӀогӀа кхерар уьш, структурехь, да, чӀогӀа кхоьруш бара уьш. При коммунистах не такая сильная коррупция была, как, например, сейчас. Это вообще ужас. Оцу хенахь сом долуш хан ма ю иза, там и 10 рублей роль играла, да. Любой туькан чу воьдура Абахайс, не то что склад миччахь дац, любой магазин заходит и документаш хьаладаьккхича, уже кега а далай. ХӀеза шен цунна кехат хила деза шен царна, там, туькан чу воьдучу хенахь, он себя никак не мог пойти, например, давай будем проверять. Уже взятку брать идёт, если предписание йоцуш воьдуш. Хила мега, если директор там, например, умный, грамотный, он пошлёт его подальше. А если нет, конечно, сразу отдаст. Умный, не умный, да, царна каре. Он, как говорят, он, если надо, гаишник и до столба докопается, а царна кара ма дара хӀума. Ду и. Хьалха учёт был строгий, всё, значит, всё-таки люди вели более-менее нормально, не так, как сейчас. Хьо, ты не работаешь, не знаешь. Ой, оцу хенахь ахча хилча, цунах даже машен эца ца баьхьара, кхетий, хӀунда аьлча не было таких сразу, как купил, от чего купил. Вай хьол цкъа цхьа резко ховцаделлачу хенахь, суна гина-кх хьол, вообще цхьа хьуьн юкъе, свалка санна, Ӏа чукхийсина, гуьйнаш чохь, гуьйнаш чохь ахча дара-кх, кхийца ца кхийдинарг кхиг дара, наверное. Матрасами ахчанаш дара-кх. Представь, ну, хӀунда латтайна оццул ахча матрас чу а делла, да вацан ватӀа. Гучудаккха йиш ма яц, гучудаккха. Ой, да, ю, суна оццул даккха йиш йолуш, та лула-кула дӀакховдийна, цхьамма дийр дара, сразу цхьаммо мотт бу гучуволу, а хӀун дийца? Ма ду галдаьлларг. Цунах догӀу матрас тӀе а диллина, тӀе чиш детташ латтош, какой он черту он нужен тогда? Да, выхода нету, он уже в этой цепочке. ХӀунда лачкъош ду, цхьана дӀа меттиг ца хилча, зачем он нужен? Корта бацара, дӀа меттиг мера, корта бацара. Гахьа цепочка, железный занавес, арадаккха цхьа возможность яц цхьа за границу. Кхетий? ТӀаккха хьо уже ладугӀу, хӀунца вай кхо, хӀунца хьо цхьа жимма лакхара ву, хьуна вевзаш кхин лакхара верг ву, и у нас цепочка идёт. Ахча иштта отмывать деш хьан догӀу аса. Вначале нормально ты там находишь места, где прятать. А юха уже цуьнца пользоваться дан йиш ца хила хьан. Ну, оцу игра юкъера дӀавала, хьо ца валийта. Кхетий? Последний цхьаъ юха тохий эциге, дӀасадаьтта вай, аса чу а волийта, те вуш на свободе оставались, а этот один шёл, шена тӀе эций. Для работы, как для отметки, болх беш бу аьлча, дӀа чубухуш берах, а дарах, а дӀасадекъа, а тахана иттанне ахь дӀасадекъа, уже всё, хьо гӀарвогу-кх, каждый там, каждое село КГБ ю, вай Чечня особенно. И все следят. Цундела дарах, естественно, Аба, захищение чу ма ца валла, расстрел яцара цу хенахь. ХӀара дера, больше мел бар, мел дар цигахь, больше 10 тысяч дар я мел дар, 100 тысяч дар. Дар, 10 тысяч дар. Есть. Была система, Советский Союз, была система распределения, там невозможно было потратить деньги, он «Золотой телёнок», ешни книгу, как он у этого Корейку миллион рублей, значит, отобрал, а не смог он потратить, в Советском Союзе не смог потратить, потому что никто ему ничего не продавал, там вот ему пришлось там закупить там золото, пойти через границу, там его поймали, этого Остапа Бендера, посадили. И система, чем больше денег грабишь, ты не можешь им пользоваться. Там эти сейчас, а маши эти, а он тебя барк, бесин, бака, бака. Даг ца догӀу шуна, хьо лотерейный билет две-три цены дороже покупали, хӀунда аьлча иза выигрыш ю, конфискация хир яц аьлла. Да, да, да. Кердеш его надо было как-то, ну, гайт, мэр, легализовать да ма деза. По тайным миллионершам дуккха а хилла, между прочим. Совет Союз юха ма йохна, Ӏедал ду ма доьхна, они все из всех углей, щелей повылазили. Эти кооперативы всякие там, частные умаш открыть нет. ТӀаккха Туркменистане, вай Советский Союзера хийцаделлачарна Туркменистане хийцадалаза ма лаьттарий советский ахча, иштта дӀакхиссина долу и ахча дӀакхоьхьуш, прайзаш кхоьхьуш, нах дагадогӀу суна цу заманахь, и ахчанаш гӀо моза ма аллара, цу меттехь Ӏохкуш дара и ахчанаш. И ахчанаш Макрон, вот, Туркменистане. Бакъ, дер, дер, дер. Чохь ма дарий лелаш советский ахча, дицделлаш. Цигахь лелаш дара советский ахча. Вай хийцаделлачул тӀаьхьа где-то полгода, год он ходил, и ахча Туркменистанехь лелаш дара. Советский ахча ду шуна ас дуьйцург чисто. А кхузара дӀадаьлла вай хийцаделлара иза, кхузахь иштта движение яра. Массаьрга а накъосталла доьхуш лелаш бара кхо шера. Бара обмен еш, обмен е хийца бохуш. Йоккха хӀума яцара цара хуьйцург, цхьа определённый, там, я не знаю, там, 5000 дара, 10 000 дара, ахча дара. Сберкнижка тӀехь мел хиллачеран ахча дӀаделира. Даже цхьа а возврат, цхьа а обмен ца йира царна, сберкнижка тӀехь мел хиллачун ахча дисара. ХӀумаш дара цу хенахь. Вай Ӏедал долчу хенахь Советский Союз ахча ма дара вайн лелаш, российский ахча ма дац. Дера, Макрон, цу хенахь 10 000, 10 000 сберкнижки тӀехь долуш дукха нах хилла хир бац. До первой войны ахча дара вайн лелаш, советский. 92-м году хилара, 92-м году хийцаделлара ахча. Суна дагадогӀу, это же наследие СССР было. Рублёвки ши, по-моему, уьш дара меттиг со, Макрон. Самый доккха ахча 10 туьма дара, самый доккха ахча Советский Союз йолуш хенахь. Самый доккха ахча 10 туьма дара, юха 5 туьма дара, 2 туьма, 3 сом дара, туьми, 5 соми, 3 соми, 1 соми дара. Кхин доккха ахча дан дацара цу юкъа. Дацара, дацара, потом начали 100 рублей делать. Основном массина гинарг, уггар доккха ахча, средний массина гуш дерг, и 2 туьма 5 сом дара, цул доккха, 5 туьма, 10 туьма, уьш наггахь бай гуш дацара, это где-то там. Вахархой, червонец дуй, туьма дара, за границей вуьйцу, миччанахь вуьйцу, Польша, ГДР, туьма дара ходовой. Уггар ходовой дерг дара кхуза, уггар ходовой. Дара, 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 туьма дара. Ну, и цхьа всё равно дац, и цхьа Муха эр ду иза, и 25 рублей хьалха и кӀай кучи кисин дийлаш дац, термир кӀант ца хетара хьуна, дац 25 рублей. Вахар и кисан диллин Ростов пачка ба? Ростов пачка и фотими. Космос маршанский яра самый чӀогӀаниг. Дерриге маршанский уьш яцара. Маршанский дика яра, чӀогӀа яра. Под прилавки йоьцура иза. 70 копеек яра те дагадогӀуш. 70 копеек, а, хӀара. Прилавка сом доьгӀура цунах, вуьш 70 копеек яра, под прилавка сом доьгӀура. А Темпо сигаьрка уже под прилавка яцара, уьш юхкуш яра, рубль 10 доьгӀура цара, Темп шуна дагахь. Ну, эцу хенахь яцара и Апалли, стюардесси, и сигаьрш эцу хенахь яцара. Бородино дагайогӀу, Явосто дагайогӀу, мелла Шипка дагайогӀу, Солнце дагайогӀу, меллаш йогӀу. Абак. Камел хиларх хӀора чохь юхкуш, цхьаммо эца а ца оьцуш. Камел дагайогӀу хьуна? Цкъа цкъаза дера йогӀу, цкъа цхьа уза цхьа засуха хилча, дагадогӀу шуна, уьш уже кара а ца еш, вообще там. Под прилавки. Да, та юкъе нет, сигарет нету. А, тӀаккха. Да, не было. ТӀаккха и цхьа хаза хьажа а йолуш, да, цхьа дуьххьара, цхьа юкъа йолура, массарна а дац, любой эцу чохь дац, и Конгресс олуш яра, и цхьа хаза запах йолуш яра уьш. Уьш дагайогӀу шуна, цхьа Конгресс олуш сигаьркаш. ДагайогӀу, Конгресс дагайогӀу. Конгресс, Президент, Бужор олуш, и ароматизированный. Да, да, хаза запах яра, хаза запах яра, вахархо. Золотое руно яра, эзар цхьа хьожа йогӀуш иштта. Золотое руно дагайогӀу. Пал Мал дагайогӀу шуна. Пал Мал дагайогӀу шуна. Самый блатной сигаьрка, да. Тхан дас уьш яра, вахархо, Донской табак, оцуьнан яра чӀогӀа хаза запах. Самый ходовой пример. Сталинс уьш олуш йолу цхьа шера папирос, шера цхьа хьайоьллуш, цхьа зелёный коробка йолуш, название дагайогӀу шуна. Герцеговина, да, яра. Да, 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 Герцеговина Флор, яра, яра, яра. Иштта Казбек яра хьалелаш, ну, дӀадо, кегийм шу дац шуна, хьайнан. Ва дац дера, хӀун дийца. Кхо пачка ца тоьуш, озар аса сигар. Авал, хьо вообще генваьлла хилла. Ма иза, дукха ма иза, мегар дац шу, маршалла ду массаьрга. Кочар яьллера со уже около 20 лет. ХӀунца дӀаяьлла аса, хӀунца тяга ца йисан лёгкий, цундела йитч ю уже по неволе, да. Езам, езона, йита. За всю свою жизнь цхьа кхо тезерка оьцур ю ас. И анаша цӀе кӀур баьккхина-кх за всю свою жизнь. Жизнь еха а ю-кх сан. Сейчас один раз только я попробовал. Диканиг оьза хир ю аша, диканиг. Цундела хьан могушалла хьайга ю-кх хьоьга. Хьуна кара а эгна хьуна. Валла хьуьлла, британский первый хилла. Сигари, виски охьа ца дуьллуш, до 91 года прожил он. Черчилль. Черчилль, лей? Да, да, да. У них уже в генах это, у них в генах это, не поменяешь. Сан дааро сингаттамаш туху шуна, цамгар, лазар шадерг дуй. Син паргӀат хилча сагга иза дуккха веха аьлла хета суна. Бакъ ду-кх, бакъ ду-кх. Терка, къаьркъа, вайн ваьсса чуьйен, мы не курили, мы не пили. Да, цхьа брага йо ба, цхьа лёгкий, цхьа ячменный, цунна дагадогӀу, цхьана дийцира соьга. А уьш, цхьа крепкий алкоголь напиться мелла а дац никогда. Чахьар дуьйцу я, чахьар олуш, яра кхин цхьа. Цу хенахь хӀинца гуьржий. Чахьар аьлча, цхьа нахар аьлча, цхьа хӀума яра, короче, суна там дийцинера. Мы не пили крепкий напиток, мы не употребляли. Пиво, пиво. А, ну, примерно пиво санна цхьа хӀума. Да нет, тӀебогӀучча гӀелла вайна, у нас иммунитет к спирту. Молуш ца гӀеллера, иммунитет хир яцара. Спирт, водка русские нам завезли, гӀаскхаш чу еана ю вайна. Табака гӀаскхаш чу еана ю вайна. Почему, суна хаьа, у меня родственник пил, с алкоголиком, дукха нах хилла алкоголик. Просто не показывали, гойтуш бацара, гӀаскхи санна догӀу, Ӏуьллуш бацара. А были, пили алкоголизм, я пил тоже. Это чӀогӀа вон хӀума хилла, бакъдерг аьлча. Советские времена вообще ужас. А молуш вац, хьо таг ца хета, представляешь? Дост ма яра, хӀокхо вахавар валахь, и вуьйр нана, цхьа кӀант ма хи ойла сделка еш, цхьа сделка еш, цхьа гӀуллакх чекхдоккхуш, массо а хӀума гуш дерг, гӀаркъ дарах. Я цаьрца Ӏахан шашлык юуш, Ӏевеш вара. ХӀинца аса аьлла цхьа хӀума. ХӀинца муьлш дац вай, муха ду вай? Мел тӀаьхьа ду дика, мел дика ду ала. Дика ду эца балех дов. Хуур дац иза, молуш воцчу мала, мел молуш воцчу тӀера баьлча, шолгӀа дерг тӀебеана-кх вайн. Мел тӀаьхьа беана, именно иштта ду-кх иза. Чё пьяного на языке, то трезвого в уме. Поэтому молош бара. Хаийта дегӀ дуй, нехан дагахь гу ду хьахаийча. Напаивали людей в Советском Союзе. Ну, то и нохчалла дӀа ца доккхура цо, мел чӀогӀа мел волчу, муха хилча, хийла хьан вогӀуш сайн даже вовшийн, тхо кегий нах долу хан ю-кх и воккханиг цхьана мел тхайн лулар, кулар я юьртара хуьлу иза Ӏаш долу тхайн куьпар. Таг гича никогда оха, таг мел оьзда воцуш хилчи, примерно боху ду, цхьа компания тхо кегий бераш дара тхо цу хенахь, 11, 12 шера, 13 шера ду. Хьан цӀа вала вора оха, таг белш тӀе вуьлий, такхой, инсанан, къаркъанаш муьйш, вуй, хӀара дуй, важа дуй бохуш, ойхьазлонаш, и молуш ву аьлла, ойхьазлонаш яцара цу вайна, любом. И ларам, оцу воккхачунца болу ларам, и молуш ву аьлла, цунца болу ларам дӀаболуш бацара шуна, шуна дагадагӀа. Бакълуьйш ву, Дала бакълуьйш ву. Цхьа хӀун яра, мел Ӏуьллуш цхьа гина вац, например. Оцунца бара. ХӀинца и юкъахь хила болу барт бац вай. Тахана и гӀазкхий чу баьхкича, первый план болуш, юкъахь цара леш берш. Дукха берш молуш бара, сигаретка уьйш бара, цхьаберш промал уьйш бара. Но нохчалле тӀехь гӀарчӀ аьлла чекхбевлла бара. Юха тӀебогӀуш берш, шолгӀа тӀом болуш, молуш бацара, уьйш бацара, да, бусулба динах буьзна бара. Цара хӀун дира вайн? ХӀинца тахана бу-кх уьш вай цӀахь. Барт-м чӀогӀа бара хьуна. ШолгӀачунна тӀехь бацара барт, абсолютно. Муха? ШолгӀа тӀамехь барт бацара абсолютно. Ас до советские времена и нохчий чӀогӀа барт барх, Делла барх, мел чӀогӀа барт бар. ШолгӀаниг буьйцу, шолгӀаниг ваххабиш. ШолгӀа тӀамехь барт ца хилийта болх бира, площадехь расстрелча вуьллар, къам цецдаьккхинера, тӀемалошкара дӀаберзинера, ша берш иштта бу моьттуш, болх чӀогӀа бинера. Ирх тӀом вуьйгара ма бинехь, я гӀо мел дина болу, и къаьркъа духкуш, я пиво духкуш, ларкий чохь болу, и нах ма бара оцу адаман гӀо деш биг, цаьргахь а бен ахча а дацара, цаьргахь а бен юург яцара, стабильно тӀемалой чекхбер болчу метте юьрта яамаш охьайохкура тӀаккха, хиш охьадоьхкуш дара. ТӀаккха цара тӀом дӀа ма баьллехь, и будулай юкъе баьхкина, цара иза шарӀ йо бохуш, и гӀажмаш еш, уггар и гӀо дина болу нах ма бара цара и гӀажмаш еш, оцу тӀехь, оцу видео тӀехь цара, оцу чохь хьаьжча, суна, цу хенахь суна бӀаьрг мел гиниг ву-кх уьш. ТӀаккха и дира тӀаккха шолгӀа тӀом болуш хенахь тӀаккха. И малар вайн гирх, вайн в основном шолгӀа тӀом болуш хенахь байинаш дӀовша мийлош байина ма боцу хьуьнгахь болу и бераш. ДӀовша мийлош бойуш, ю тӀе а боьлху, тӀе герз тухий, тӀом бинчу санна, иштта цхьа движенеш еш лелийна ду-кх в основном. ТӀаккха иштта и хӀума дара-кх. Ас и малар дика дац, малар оправдывать деш вац со, но самое ду, тахана вайна хилла болу бусулба нах бац, уьш гучубовлучу тахана, оцу хенахь санна мовж хуьлуьйтур бара, вообще, да, кхо гӀоле дара, да, тахана вайна ца мовлуш бусулба нах буй, акхар вайн динчу гӀайш дуй, уьш дуккха гӀоле бара вайн, вайн пачхьалкх яра, кхин дерг дар дуй. Ас малар дика бу ца бохуш. И бусулба ЧӀогӀа мелчо вогӀун учитель кортам боккхур бацар и аса. Бусулба нах бац. И бусулба нах бац бехкам болу 96-го годехь. Вайна гӀо-мала дина волу нохчи, кхин верг сдавать веш Москва мотт беш лелаш барах, банкиро ахча делла на сопротивление, вукхо делла, хӀокху коммерсант делла бохуш. И мел верг мотт тухуш варах. Делахь, хӀинца цхьа виссаллаг ахьа нийса боху, сан цхьа пример а ю цу хӀуманна. Ну, ала йиш яц сан, ну, ахьа нийса эли кхин. Делахь, баркха на Москву. Шай отчётча дӀа а оьхуш бара. Делахь, баркха. Молуш уьш бу, кӀенташ дац, и гӀаз ца эскара, дуьне кхоьруш бу эскара, экӀегнен, туьх, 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 махка йевдан ву, дика тӀехь молуш туьйсуш, съёмка шу туьх. Бойдир, да. Молча шаьш ма баркат тухуш къайлах только, дац, буьйсан дийнахь мол буьйсан алкаш ду. Имам Шемалс, да, Шебинская, она, хула се совещание. Юх, и тӀелгӀа боху, шелар тӀекхуш хула, да. Юх. Се гергара нах буйсун, се чохь дуьйцуш хеза суна. Шемалс тӀехтухуш санна, тӀе хьо можешь хӀу бах туда-сюда, аса. Лаьцна хӀоттар я ваьлча. Оьшучехь кад, оьшучехь тур, а хьо реза воцуш хӀун ду аьлла, тап латийба, да? Иштта хила бу вайн кӀентий, да? Оьшучехь кад, оьшучехь тур, да? Тахана эцу мажнаш охьахецна, эцу трамадолли, лирики, овш-мевш лелаш бу кховш, кхетий? И ца хезча дика дарий? Ну, и леллонца ду, и дика ду, Аллах оправдать деш дац, дика дац, малар цхьа а ма дац, но вай юьйцуш болу нах бу вай буьйцуш берг. Цу хенахь хилларг, тахана хилларг, и ду шуна просто. Подчеркнуть лаар суна, и бехк ма билла. Нийса боху, нийса боху, и ду-кх вай дуьйцург, вай малар дика дуй, озар дика дуй бохуш, обсуждать деш дац, вай просто хьалха хилла долу хӀумаш дагаоьхуш ду-кх вай, дагаоьхуш, дагадогӀучун дагадоуьйтуш. Вай мелчи, вай нохчаллал оццул молуш хилчи, дӀайолуш яцара бохург ду-кх вай дуьйцург. Малар дика ду бохург дац вай, сравнительно оццул боьха долу оцу маларо галдаьлла дацара-кх вай цу заман чохь, барт бара-кх вай. Нохчи дара-кх вай цу хенахь. А хӀинца бусулба бу. Макрон, боцурш нохчи бу. Просто цхьа искусственно дина санна, мел дерг дуй, ахча хьан ца эцча, къаьркъан шишица деш дара-кх, цхьанне взятка луш, цхьа гӀуллакх чекхдаккха, массанхьа иштта дара-кх цигахь дуй, через водку, через выпивку. Хьо цхьа гӀуллакх чекхдаккха воьлча, царна дӀа а хӀуьттина, нет, я не пью бохуш хьо лаьттахьа, уже те, они отталкиваются. ХӀуманаш дара-кх, те приходилось в доверие входить. Ну, вай цхьа спиваться дӀа ма ца белхара. Ну, факт, при коммунизме вай цӀа даьхкина ханний, вот юкъа я эцци этот промежуток 70-х, 80-х аьлла цхьа жимма слабуха а яьлла, нах цхьа жимма денбала а бийлабелла. Ну, приходилось всё делать вот так. Вай коммунистический строй ма яра цига йоьдуш. Даим выживать делаем, лакху я бах. Да, да, дара-кх массанхьа а хӀилла лела, шабашке вахача. Вукху сезоне а цига хьайн стройкехь, кхохьа хьайн цунна уьстагӀ баош, къаьркъа малош, короче, иштта хӀума, иштта приходилось это, вынужденно, дуй. И строй яра-кх система, умышленно, вайн леший, вот, лелийна дац, къамел дац цунна тӀехь. Салам алейкум, ду шуьга, кӀентий. ДӀадовла ца Ӏийшу. ХӀун дина ца Ӏийча? Ва алейкум салам. Маршалла. Дукха дийци аша иза. Динен коньяк кердеанчух тера ду, илли коньяк кердеана динен, 100%. ХӀинца хьалха жима вош юьртахь иштта масийтта стаг болуш. Вовшаш вара юьртахь. Иза ойла юкъа ваха хуьй, шен цхьа разбовла деш цхьа иштта меттиг хилар церан цхьа йистехь кхойла. Ваха шен болуш. Цхьа а мо хӀума ца аьлла, наоборот. Цара аьлла долу цхьацца хезнашнаш юьртахь дийца а дуьйцуш, тахана а тӀехь дуьйцуш, цо хӀара аьллера, вукхо важа аьллера бохуш. Хаза хӀумаш довлара цаьргара. Цхьаммо царна тӀаьхьа ца деттара, хӀума а ца аьллара. Тахана сан хӀун ду, цхьамма стаг меллехь бац иза. Тоьх, и нахана юккъехь цунна лажмаш а йитча, ахь цунна и нахана юккъе вала меттиг ца юьту. Цунна гергара стаг волахь а, царна а, и эцу стагца ахь и гергарниг а вахьтаӀо. ХӀетте цхьа, 30-е хӀинца вай вовшийн массарна а гӀажмаш а йиттина, мел дерг вахьа а таӀийна, и хилча хӀун хир ду вайх, 30-е? Ахь стагегара хӀума даьллера аьлла, нахана юккъе а ваьккхина, йистах адден тухуш яц, я кхетош хӀума а дац. Пайда боцуш воккхуш, нахана юккъе а ваьккхина, гӀажмаш а йиттина, кхидӀа и стаг муха лелар ву? Шен чу ваха а цунна меттиг юьтуш яц ахь, нахана юккъе вала, я гергара нахана, нохчашна шайна юккъехь меттигаш гӀажмаш етташ, вовшийн пайда боцуш бохуш, нисйина ма яц шайна юккъехь меттигаш юй. И вай хӀума доций хаам бара, цундела цара и шолгӀа тӀом балале къам уже деа дара. Действительно, уже деа, вовшийн уже тӀемаш беш, герзаш детташ вайна хаьа, герзаш детташ дара, группировкаш уже. Гуьмсехь дара, кхечанхьа гӀала юккъехь герзаш детташ хӀумаш гина-кх вай. Дара уже. Уже кхидӀа даханехь, кхидӀа герзаш детташ, уже нах бойуш бара-кх нохчий, вовшийн бойуш, уже декъа а деа. ХӀара цхьаболу нах нохчийн къам вахьа а таӀийна. Короче, хӀокху чохь хӀара а хӀоттор ду вай, хӀара а хӀоттор ду аьлла. Къам вахьа а таӀийна хӀоттош ма даций, къам вахьа таӀа хӀитта бен тӀом дӀабаьлла а бац. Нах метбаьхкина а бац. Чу са деана а дац. ЖамаӀат чу богӀуш яра-кх иман дуьллуьйтуш юханехьа, ветеран. Цара хӀун дора? Хьуна къаьркъа мелча гӀаж туху цо. А хӀокхо хӀора дийнахь нах идош ву хӀара. ХӀетте хӀокхунна цунна оправдание карийна, нах идо шена оправдание карийна, цхьа пекъаро гӀаж тоьхча, и нахала юккъе а ваьккхина, и юьхь Ӏаш хӀиттош цунна гӀаж етташ, и закон, а хӀара ву хӀора дийнахь нах идош. ХӀетте шу, иза узаконить дина. Аша хӀунда идбоьлча, тхо джихад дан гӀерташ ду. Дера хӀаъ, аша джихад, шу Ӏаттийна делларг дан ца гӀерташ, и нах ца идош. Аша и нах идийна, юха, кхин тӀе Дагестан чу йила, джихад дан, шу мел зулам чу дахьа гӀерташ, хьажа, и нах идош цӀе бехкий цара цкъа? Барт бохий цара? Цара нохчий, гӀазкхий цара разница, нохчий идбора цара, гуш дара вай. ГӀазкхий дигерш детташ, пӀелгаш дохуш, хӀуъу лелош. Кхин доккха зулам тӀе бан гӀерташ лелош дара цара. ХӀара доккха зулам ца хилла цара, нах идбар хьаьжча, цӀе чӀогӀа къоман бех. И доккха зулам дацара цара тӀедахьар долу до Дагестан чу дуй, эцу чу лелха. Деш долу зуламе хӀара кечам бара хӀара беш. Кхин доккха зулам дуй эцу. А до цхьа пекъарна гӀаж етташ, и закон хӀотто, и ма дац шаре. Цунна гӀаж йиттина цхьа закон хӀотто гӀерташ бу, шайн беспредел лелош. И тахана тӀом ца баьллехь, тахана адам хьийзош, вахьа таӀийна, шайн луъург тахана лелор долуш бара-кх уьш. И Дагестан чу эццаллехь нах юха чу лелхар бу, мичча иккхина царах чу оьккхур болуш бара. ХӀунда аьлча и нах къахьега лууш ца хилча, болх бан лууш ца хилча, деша лууш ца хилча, эцу къоман бала ца хилча, цара хӀун дийр ду, эцу къоман бала бохьур бу-кх. Ва хӀинца бен тӀом дӀабаьлла бац, Ӏа тӀам мегар дац. Автомат ду мо хьайлана, хьайн подготовка е. О, швейцарский армехь муха болх а боьлла. О, баттахь шин баттахь шайн готовиться ду, арми яц, иштта шайн до подготовка ма еш. Герз дис ца дари. Но и тӀом дӀабаьлча, тӀом болчу хенахь эццал тӀемалой ма бацара вайн хууш ма ду. Бан ма бацара тӀемалой. Мичахь бара уьш? И тӀом дӀабаьлча арадевлла долу адам дуй, цетван шу, ас баьлла шу, хӀара автомат тапча хьан тоха гӀерташ, и тапча хьан тоха гӀерташ шу те? Хьан тоха вара, хьан цхьаьнца дов дуй хьан? Мел верг тапча оьллий, схьа а оьллий, цхьа а тӀом ца бина болу нах бац, автоматаш вехка. Оцу цхьана меттехь пхи гранатомет гинера суна до, со юьрта цӀа воьдучу. Нива ю лаьтташ. А до хьайохуш, ну, и нерт кхоьхьуш берш бац царна, кӀелхош лаьтташ. Пхи гранатомет, алелай, аьлла, пхи гранатомет, суна цӀа гина а яц. Ша мичара йолийра цаьрца. Вай ирча эхь дерг вай къоман юкъе, эцу хьалха даьккхина дац. Джихад аьлла дуй, и зулам мел дерг ас бах, тахана вай ца кхетий, хӀокху чохь ца дуьйцу, эцу нахара вайна тӀедохьур долуш ма, и гӀазкхий дӀабоьлхий, и гӀазкхий милицияр юхавалор ма ву вайна. Дера ву-кх дӀаваханиг хьавалор волуш, эццал буй, боьхалла ю ши, и цхьа а къоман бала болуш, цхьа а пачхьалкх хӀуманна бала болуш нах ма бац. Церан до изначально с Магомеда дуй, но нехан тӀе леташ, схьалеташ къа а ца хьоьгуш, нехан бахамаш хьа а бохуш, нах хьийза а беш, изначально иза динехь заложен хӀума ду. Цига къахьегий, схьахьегий бохуш хӀума дац, цу кхеран кхоно могӀанаш язъярх. Хьанал хьарам бохуш, до кхоно могӀанаш ю яз, и хьан язйийр ю. Миччанхьа язйийр ю иза. Ай, мел дерг боьха хӀума хуьлий, но шу бух мичахь бу? Нах хьийза барий, меллаш дийр. Аша до кхоно цхьа хаза могӀанаш язъярх да шу, аша шу дин цӀена ма ца ло. Яздинчо, аша лелийначо гуш ма ду, шу Магомед бохург гуш ма ву, цо хӀун лелийна. Цо хьийзийна болу нах, цо боьхкина нах, цо орш яккха болу нах юхабохур ма бац, аша хаза могӀанаш яздарх дуй, и дӀадер ма дац. А, аша хӀара динне дуьйцуш хиларш вай Нохчийчохь цара хӀун лелийна гуш ма ду вай, нах и дош. Цара ца лелош хӀума да ма дац. Но цхьа а къахьега гӀерташ вац. Къахьегча бен пачхьалкх кхоллалуш яц, и кхолла къахьоьгуш, цхьа хӀума дӀайоьллуш, схьайоьллуш, таеш. Цхьа а и молодёжь, и автомат, и цхьа а хӀума пайденна, эц къоман цхьа хӀума созидательный, цхьа хӀума деш вацара. Мел верг и пачхьалкх, и къам дохо дац, хӀинца бен дӀабаьлла тӀом бац, нах меттабаьхкина бац, цхьаболчеран шайга бераш, хӀинца цхьана хир ву-кх и, юхаван там бу-кх, гӀаш каравахана, хӀинца бу-кх вай нах. ЦӀа вогӀур ву-кх бохуш Ӏаш. ХӀинца-м уже шек бевлла, цхьа кхо-диъ шо даьлча дагадогӀу-кх вайна, иштта цӀа вогӀур ву, царах чу воьллина хир ву бохуш Ӏаш бара нах. Хеташ, хӀорш и дагадогӀу, и ойланаш йо шаьш нах хьийзош бара. Вакхе лелийнарг ца хууш делахьара-м, бор дацара, сайн хуу дела ма дуьйцу иза, уверен. Дистхилча. Зато спирт мала мегаш дара, Смирнов спирт, мичча кафе чу вахана, хьайн смело аптека чохь духкуш дара, хьайн даппаьлла, хьайн спирт а яц, вагончик шера кафе, шец минутка, биржа, массана. Хьайн спирт йогӀу дара, примерно, раз, вала, хьан чу лелош, къаркъа молуш ду шу, дац-м, спирт молуш дара тхо, да, нормально ду, олий, дӀабоьлхура уьш, иза мегаш дара. ТӀаккха биржехь, галешкахь юхкуш, къайниг, можниг, любой хӀума яра вайн ма хаьара, дан ма дара вай тахана дийча, шолгӀа тӀом балла йолу хан юй. И ца баьллахьара, вай халкъ хӀаллакьхилла дӀадер долуш дара, дан ма дара дийча. И тӀом ца баьллахьара, действительно, уже вай хир турпал буц. Хьокро, турпал буц мегаш ма яра, огӀуза. Муха бара? Турпал буц ма алара, огӀуза мегаш ма яра. Иза яра къайниг, суна дагадогӀу, со ала хьайна, иза биржехь галешкахь къамбелла зударий, Сургутери, Нефтеюганскери, хьабаьхкина баригаш. Галешкахь яра, дуьххьара и героин юкъ йолчу хенахь. Я помню, бежа, Аль Пачино шен кино хьаьжна, чу пӀелгаш хьуьйтуш, цӀена яц, хьош яц бохуш, дӀабуьйлабелира. Йо, раз цара ша юкъа оцу гонахь мел ю, оцу героин тӀе а хаавина, цара чекашна юкъа по 50 рублей, цхьана дагана йолу дозанаш йохка буьйлабелира. Иштта движение йира-кх цара, вай бакъ ма бацара и наркоманаш. Хьалха наркоман муха вевзара, цунна мача хьаьжча, цунна цӀена леларе хьаьжча, и цӀена до того цхьа чёткий ша дерг цхьа блестящий хуьлура-кх наркоман. Цара суна дагадогӀу, и черняшка кечйош хьана, тӀе медицинский ша тӀе хӀума ю, тӀе маска юхий, кечйора-кх цара, примерно, иштта лелош дара-кх, и лелочара, тӀаккха иштта дӀапайда, иштта дӀадерриг хир со дохуна хӀу хили вайн. Дала лардойла-кх вай юха и зама гочу ма алехь, изан дела. Эр ду-кх ас, страшно хана мер шуна, иза дан ма дара дийцаш дац. Первый тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа, дӀадоладеллиг ирча эхь дара шуна, кӀентий. Иштта диснехьара вай къам хир дацара шуна тахана. Хир-м дара, иштта цхьана заман чохь цхьа 30 шо хьалха нохчий бара бохуш дац, иштта цхьа хӀума хир дара-кх вай, дисина. Олуш дика а дац и, но хӀара шолгӀа берг ца баьллахьара, вай цкъа а хӀинца Афганистан хир яра, иммас. И ду-кх ас дуьйцург, именно, и ма ду ас бохург, и хир дара-кх. Массо а агӀор боьхалла неӀарш хьайиллина первый тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа. Конституци хийцина, буса бу бохуш, дуьнен тӀе мел йолу и жоьлги базар хьачу теттар, тӀаккха контролировать деш хӀума дацар, и шариӀат а, бохучарна Макрон аца героин чу кхоьхьучарна цаьрга я шариӀат дацара, царна я цаьрга иман дуьллуш дацара, оцу простой нехан коча оьхуш дара, кхин ша долу зулам, зе. Къамел дац цу тӀехь, жима шен дуьхьал ваьлла. Героин чу кхоьхьуш ФСБ яра. Героин чу кхоьхьуш ФСБ яра. И очищать еш лабораторияш еллаш уьш бара. За пределы Чечни дӀа ца яхьийча, царна чу яхьаш яра иза. Самый йорах нохчий чохь яра хьуна по России хьаьжча. И боху, в пять раз дешевле, чем где-либо яра иза. Цецдойр долуш хӀума эр ду-кх ас шу, цецдойр долуш хӀума. Ара шолгӀа тӀом болуш, жима сом-ком мел яра-кх суна. Хотя дита дезаш долуш, я дита а ца дитинера, гӀали чохь соцуш хилча дуккха бераш ду соьца, цхьа жима дита, ахча дита мегар дара-кх суна, тхан цӀарах долуш рекламаш еш Ӏаш хилча. Ну, цхьа Делан къинхетам, сом кхаьчнера суна аккха. Я ма яц ю аккха, хезира-кх суна, исто центральный рынок йоцуш, эца меттехьа, иштта зударш хӀума яхьий, подвал чохь церан иштта хӀума хуьлучу аьлла ду. Эца Соьлжа йолу и посёлок ю, и Соьлжа олу, и микрорайон чу, и Соьлжа яц, Соьлжа ю и цигахь йолу. Цига йолу чу бохуш хилла уьш, цига Гантемиров цаьрга а кху чу буьттуш хилла. Зударий хотя рискованно хӀума ду, тӀетаӀа вуно яккхий бомбанаш етташ положение йолуш. ТӀаккха со накъостаца вахана-кх со цига эца. Уггар хаза дерг хӀун ду хӀинца? И вай чохь яьржина хилар, эцунна тӀе вохуш. Вахана тхо, карийна-кх эца. Подвал чохь иштта масийтта зуда ю иштта. Ас иштта печени, хӀума иштта хӀун яра шу, хӀун ду аьлча, дац. Цара аьлларг дагадогӀу. Цхьа а хӀума яц, и героин бара-кх цара. Открыто. Кхин юхкуш ю ма героин. Значит, она, это, эца а йоьдуш. Тхо-м эца яам хир ю кхунна аьлла, хӀуъа кхаьллина цхьа сникерс, яам хир яц. Цхьа иштта хӀума яц, героин ю элира-кх тхоьга. Героин ю, то героин бен хӀума яц, представь, героин ю. Ну, юха цхьа эца микрорайонехь юха цхьа карайна иштта, цхьа иштта зударий йохьуш хӀума ю аьлла юха. Цхьа печени хӀума оьцуш положение нисдора тхо. Ну, эццахь эла героин бен хӀума яц бара. ХӀунда аьлча оха оьцуш йолу хӀумаш царна юьхькара выгода йолчу тера дацара, до печеньеш, шоколад, шуьгаш яйна рисковать еш. А героин шаьш, представьте, ахча даккха хӀума ма дай, героин ю шуна, кхин хӀума яц шен, и дагадогӀу суна. Ша шолгӀа тӀом болу хан. Ветеран, хьо цу юккъехь иштта лелла хилча, хьуна Макронна шуна иштта хаа хир дара, и Басаеви цуьнан ваши и цхьа школа керта хьа а эцна, и расфасовка еш, и юхкуш хилла боху, бакъ дарий? Ца хаьа, 99,9% суна бакъ хир ду аьлла ца хета оцу хӀуманна тӀехь, всё равно, Шамиль оцу хӀуманна тӀехь цхьа иштта вацара иза, цунна даг чохь хилла царна, ну, со и санна долу хӀума лелор ду аьлча, бакъдерг аьлча, иза суна бакъ-м ца хета, сайна вовзарехь эр ду-кх вай. Суна ца хета, и суна кхин вовзаш хӀума дац, иштта цхьа юккъаре, цхьа гарбе, а иштта вовзаш суна цхьа дуй, иштта хӀума хилла дац, но вовзахь и хӀума лелор долу стаг вуй, иштта вай. Цхьа эццал къа хьоьгуш волуш волу стаг вац цу тӀехь цхьа. Ну, командирша лелийна хир дуй, но хӀинца цо лелор ду аьлла. Эс цхьаболчара лелор ду аьлла, суна ца хета иштта хьагарехь дуй. Мичара ю хьан информация, мичара ю хьан информация, хаьттина мила вара? Чо масийтта сайт тӀехь яздина дара иза. Суна ца хета бакъдерг аьлча, ребята. ХӀокхул деш берш дуьйцуш бацара, и баьхкина доцучара тӀелестош яра, и одна бабка сказала бохуш. Боккъал дуьйцу, лелийнарш буьйцуш бац цхьанна. Хаьа, цара лелийна доцу хӀинца, цу хӀуманна ас и эр дац, цо суна цо лелийна аьлла ца хета суна. ХӀунда аьлча цунна оьшуш хӀумаш дац иза. Но вайна цхьа хӀума хаьа хӀинца. Цара ца лелийна хӀумаш дац. Цхьа цӀе бех еш цара хӀумаш кхуллуш кхаъ дела суна. Цара вообще дина а доцуш, хӀара дара, важа дара бохуш. Хотя цхьацца меттигашкахь ган ма гиний суна. Цхьа белло хилла хӀума, белло иштта хуьлийла дац. Корта лазош, важа ма лазош, гергарнаш бойуш, чуьрнаш бойуш, мел берш бойуш, юха ког боккхуш, кхиниг хуьлуш, ваккха белло валхо, вукху эр ма ду, хӀинца туьйр ма ду. Со хӀинца, со уже пенсия мукъане а ваийтина, сан ког бацара, хӀара а яцара, сан гергарнаш байинера. А хӀорш открыто болх беш бац балха а бахана. Тем более цхьа цара дуьйцуш, я царна тӀехӀиттинчара дуьйцуш хилча. Вай, любой стаг хӀинца цо туьйр дац, эр дац болх беш хилча. Хатта, иза цхьа этта хӀумаш олу вай, иза мега эцу хӀумаш тӀехь ларвала веза. Цхьа къахьоьгуш ошибкаш дийлина, доккха ошибка ду, Дагестан чу лелхар доккха ошибка ду. Зулам дуй, вообще, зулам ваьш дуй, вайн алам уьш. ГӀазкхи чу бахка шен кечам бина, шен уже кечам бичий бен цара чу баьхкина бац уьш. Но и кечам бали, хӀокху чохь хӀара вай группировкаш ю, цаьрга уьш подготавливать еш вовший, цхьа шен чу бахка дуьненна хьалха шаьш оправдать дан, хӀунда аьлча шой воху чу бохучу шаьш уже бомбанаш ечу къа ца хеташ хаьара цара, уже цхьа первый тӀем тӀехь бойуш бара цара, но шолгӀа тӀем тӀехь уже разбираться дан гӀерташ бацара, дӀа а хьор ю шаьш аьлла. Но цундела и шайна и бакъо яккха оправдаться дан вайчаьрга хӀокху чохь болу группировка цаьрга харцонаш лелайойтуш яра. Сразу чу баьхкичи а, хӀара дан. Ну, хӀара гой шуна, хӀара боьха хӀумаш, арш хьоькхуьйтуш, схьа хьоькхуьйтуш, хӀара мел долуш ду, иштта гайта а гойтуш. Вай ваьш и кассеташ размножать еш, базарахь тӀехь йохка а йохкуш вай. И цхьа арш хьоькхуш йолу кассеташ мел деш, цхьа дац. Цхьа ваьш вай цӀе бех еш ду, вай лаца еш. ГӀазкхи чу бохур болуш бара, но вай цхьа, и чу бахкийта царна цхьа некъ кечбеш дара-кх вай. Чу дуьйнаш, аша бохург дийр ду шуна, дац. Царна мел луъург кечдеш дара-кх вайна а ца хууш ду вай, иштта дохкуш дара-кх вай. Уьш чу баьхкира, уьш бохур болуш бара. Шамилех, ветеран, Шамилех лаьцнарг гӀазкхаша лелош пропаганда яра хӀинца хӀунехь динарг, завод юй цуьнан, перерабатывающий. Хьан нохчий хьалхаваьлла командир. Мичахь ю хьан олуш эцар кхето? Хьан нохчий хьалхаваьлла командир вуй? Хьан нохчий шайн дуьхьал тӀом бина командирехь цара дика дош олуш меттигаш лахийша? Шайн дуьхьал тӀом бина волу цхьа командир вуй, я тӀемало хаза дош олуш, цхьа наггахь ца хууш, цхьа алта, вай цара хаза дош олийла ма дац. Вай некъ бех бан безаш ма бу. Вай некъ бех бан безаш ма бу. Любой спецслужба отдельный отдел ю-кх по слухам. И слухаш распространять еш. Именно совет Ӏедал дуьйна да. Иза ца хаьа те вайн? Дийцахь, вай дийца дезаш дац. Оцу лоьхакс ма бохура, оцу лоьхакс ма бохура, чу йина оцу ФСБ-но. А чу яьчара иза ара атта яьккхича яцара шуна иза дуй. Именно вай чохь чу яьча, полный рост чу кхаьчара иза. Ну, ара а яьккхина, Россия гӀоле цига распространение ши кӀезиг яйтара вон, я мара уьш нах были такие. Но основном именно вай подорвать, вай оцу тӀеховш бо, иштта чу дийна хӀума дара иза. Молодёжь. Детский органаш юхкуш бохуш, площадехь хьабабар, расстрелять бен ца багӀара Макка Межиева, кхидӀа болу артисташ уже нах гулбина, вот-вот уьш хьабалор бу бохуш. И доккха слухаш дац. Сайн гинигам эр ду шуьга, церан йолу слухаш ца дуьйцу аса, хӀинца и 56-й участок яц, цигахь хӀинца 6 августа чудаьхкинчарна, вот и боиш хуьлу хан, хийла и карадеш долу дакъа дуй, полностью чуьра, органаш чуьра хьа а яхна, чуьйраш йоцург чохь хӀума йоцуш, иштта нах Ӏайтталора тхуна тӀе цара, иштта лесополоса юккъахь, иштта цара органаш дӀакхоьхьу бохуш, дуьйцуш иштта тхуна юккъахь лелла хӀума ду-кх иза хӀинца. Цара хьуьлла цхьа чемодан, сразу азот тухий цара, заморозить хьа а йохуш, чу а йохкий, органаш дӀакхоьхьу бохуш бара. Но они хотели на их артисташна тӀедилла хьовсур дара-кх уьш примерно. Ну, 6 августа догӀуш хьуьлла цхьа гнойный стриптизский центр олуш ю-кх иза хьуьлла, суьйла коьрта яра-кх иза, иза больница. Иштта оцу йолчохь хӀинца хийла иштта и адам карадора-кх, 6 август чу догӀуш, вот чу даьхкина хан, и боиш йолу хан ю-кх, суьйцуш йолу хан. Цу хенахь стопроцентно сайн шин бӀаьргана. Ой, хӀора комендатуригара хьадаьккхина дакъа, Ханкалагара хьадаьхна долу дакъа, ва шадаш и нана даккхий шовш долуш ца гӀулара иза элементарно сарч тӀехь ма дара интернет чохь. Цхьа гӀазкхишкара хьа мел даьлла долу дакъа, нана боккха юкъа шов болуш дара-кх. Иштарчу меттим а ца лело йиш яц, хӀун дийца, уггар дӀаюьйцуш церан бизнес ма ю иза. ХӀара вай тӀемаш буй? ГӀазкхий ответственность вообще боьхалла хууш ду. Цундела хӀара вайна, хӀара бала тӀебеана, боьхалла лелийна нах буй вот. Иза ду вай ответственность дуй вот, и нах бац бохка а белла. Харцонаш лелош вайна, къоман тӀехь хӀума лелийна. И тӀом чу бацахь сотрудничать бина нах вот. И нах ответственность дера бовлийта безар бац. Мегар дац бовлийта. Хаийта дезар ду. Цхьа гӀазкхий бац цигахь. Царна гӀо деш, царна луъург деш, уьш чу бахкиний къахьоьгуш. Делла, уже чу бахкиний, кхоьллина Ӏедал дара чохь. Степашинца бара, цкъа 20 тысяч элира цара, юха кхечанхьа 40 тысяч дара. ШолгӀа тӀом балале кхоьллина шен Ӏедал ду бара, отчёт получения, ахча хӀоккхул мича дахана цара. Уьш вай шайн Нохчийчохь кхоьллина Ӏедал дара шайн бара, 20 тысяч уже адам дуй. Чохь уже чу бахкиний хьоьжуш, шайн тӀе таӀа болх беш нах хилла. ХӀинца царна ишам до пенсионераш бӀаьрг боцуш, куьг доцуш берш баций? И Ӏовдалнаш дурдом йира. Уьш шайн кхетам болуш, эца церан гӀуллакх болх бан хууш болу нах, бийр болуш болу нах бай уьш. 20 тысяч, забар ма яц. Нах тахана Ӏеданехь мел меттехь цхьаберш белла хир бу. Иза наха, яра къоман къахьоьгур ду, динца хьоьгур ду, вуьшта хьоьгур ду, мел долу агӀор хӀара къамман, и шайна де тӀе ца хӀоттийта ду, хӀара къам вахьа тахана чу са ца дай. Цара мел дерг лелор ду-кх цара. Уьш вон Ӏаш хир бац. Уьш вон Ӏайла а дац. Цу зачисткехь вадина вигна вайнаг, вуьшта араваьлла, шен гӀуллакхе араваьлла вахана вайнаг, комендатурехь кхечанхьа, дӀалехча, схьалехча, дукхах дерг вийна каравора-кх, тӀаккха цаьрга и дакъа хьаэца, 2000, 4000, 5000 доллар цара дӀа а луш декъа и хьаоьцура-кх, суна сайна гина-кх цига цхьа шозза цаьргара хьадаьккхина долу дакъа, и начиная от шеи, кончая пахом, короче говоря, и нана боккха шов болуш хилар-кх и. Иштта ша ма-варрий а вай дӀавуллура-кх наха шайн стаг. Цара иштта больницехь веллачунна еш ма ю вскрытие. Комендатурашкахь больницаш ма яц и. Короче, разное, йо. Вийна ма ву, зовш хилла велла ма вац цара, хӀора и органаш дӀа а яхе, юха дӀа а теге, хьалуш хилла-кх вий. Он-то к ним здоровый попадает. Да, я не исключаю, цара йохуш органаш. Схьа а эций, и всё, важа виснарг царна чо ю, вот, ни сват, ни зять. Вот, и всё. ТӀом боьдуш болчеран цара органаш езара, хӀунда аьлча церан салтичунна ца езахь, я офицер волу, кхиниг волу лазбан ворий церан. Царна кхеташ ма яй, органех кхета. ТӀаккха органаш царна езаш яра. ХӀинца суна хӀинца и вай, а ду, шолгӀа тӀом баьлча ду-кх хӀинца и. Эцу хенахь вай цӀахь дуьйцуш хилла дага ду суна, эцу и нах гина бацара, но уже хьакхаьчна дара-кх и Аргунехь цхьа пхиъ дӀавига хилла волу юха хьавеллачеран, хьабеллачу чохь меженаш хьаяьхна хилла, тӀаккха цхьа лоьро специально хьайшош хаа хууш хьаяьхна ю хӀара. Уже хӀара цхьа просто яьхна яц цхьа хууш дуй, хьаяьхна ю хӀокхеран органаш аьлла, дага догӀу суна шолгӀа тӀе тӀехьача. Цхьа движение Аргуне пхиъ иштта. Молодой. Ну, дуккха бераш вай хьаделла а ма дац, дайна ма дай. Но уьш мича кхаьчча хир ду аьлча дайна? Уьш просто бай а байна, царна закопать бира. Вай царах пайда оьцур бу, мелла ахча ма дай, здоровый. Ахча ма ду, молодой берш ма бу цара, гон, аса къавелла берчун куда. Цигарка уьш вац, цу ма дац, спортсмен ву, хаьа суна иза. ДӀавиг, анди, дӀабиг. Берш. ХӀун ду, мила ду ца хаьа, хаза онда бераш дуй. ХӀу хила йиш йолуш ду-кх цу де. Меженаш хьаяьхна бан иза. Цхьана бай а бай, лаьттах боьхкина хир бу, лелхийтина хир бу. Цхьацца йолу меттехь, смотря хьанна тӀекхаьчча. Цхьа межеш оьшу специалист болчу, хӀан, цӀа вен ма ю, хӀокху хьайоккхур ю, вукхара тоьхна сиха вен вина, лаьттахула, разные ситуацияш хир ю цига. Но вайна ма хаьа, церан лазош хилла, церниш. Гарушникаш хилла. Бага бой, тхьа боху, охьакхуьйсу боху, ветеран, бага бой. Ну, хӀинца церан дуккха лаза, гарушникаш хиннаш разные спецназ ше бан ма барий церан. Но спецназовец гарушник веза ма ву церан, кечван веза, цунна меже еза. Ва хьаяьккхина, хӀокху цхьа къахьега хьоьгарца спрос йийр йолу стаг вац. Любой стаг хьавалийна, всё, дӀа ца велчий дан хӀума дац. Нахам шен межен чуьра хьаяьхчий дан, хьаделчий микаш Ӏаш бара нах вайна хаа ма хаьий. Чуьра хьаяьхна хилчий магар просто хьавелччарна. Да. Разный хӀумаш дуй. Просто суна уггар хӀара вайн тӀе хӀара бала бена болу нах бац. Вот хӀокхарна хаийта, аьлла дуй. ХӀара муьлхха тӀе хӀара ас баьа гӀазкхий, Дала мукъ лахь дӀагӀур бу. Шайн проблема хӀокхеран, проблема ю гӀазкхий. Но, ну, хӀара нах буй вайн чохь хӀара, вай гӀажмаш ечча вахтеа ваш, схьатеа ваш, хӀара юха адамаш идваш, къахьега а ца лууш, цхьа фабрика, завод елла а ца лууш. Вай фабрик, завод йоьллур йолу, американец милла волх цхьа чу а валийна, чу ахча а даийтина, цхьа хӀума дийр болу нах, цара и цундела ца яллийта, и чу а веана американец Новая Зеландец лоара волх мел виг вевиш байа а бойуш, хӀорш къам дахийта гӀерташ бацара уьш. ХӀорш вай тӀехьа нах и дош дац шаьш, хӀунда цхьа тагго дийча. Масийтта миллион хьа а оьцуш, хӀокхуьнан болх балур ма дац. Кхин завод, фабрик оьшуш ма яц. ХӀунда завод, фабрика ам йош, цхьа Ӏедал пачхьалкх, кхин и леладойтур ма дац цхьамме. ХӀокхеран Магомедца лелийна и, и лелийна таг ма вай. Цундела кхара а аларх, цо лелийна олу. Урс хьаькхаш, урс хьокхуш берш цо хьакха аларх. ТӀедиллина ду урс хьакхарна мостагӀчунна. Урс хьакхар, хӀокхара дийцина хӀумаш ма ду, хӀокхаьрга хезна ма дай вайн. Хезна дацахьара вай дуьйцур ма дац. И вадо мегаш ду, хӀуъу мегаш ду, эц керстегегара цуьнан бахам хьабаккха мегаш ду, дийцина ду кхара, и джихаде берзийчарна бохуш дац. И хӀумаш дийцаш хӀокхера дан ма ду и хӀумаш, уьш дӀадевлла ма дац. Кхин дӀа кхара лелор долу хӀумаш ма ду уьш. Ветеран, марша вогӀу, маршалла ду массаьрга а. Хьажа, ахь хӀинца дуьйцуш дерг дуй, аж кровь в жилах застывает, дуккха хӀума ду шуна и, хьа? Ну, хезна хӀума ду уьш, заз, хезна хӀума ду шуна. Хаьа суна, вот столько, это об этом нужно говорить, и дийца дезаш ду шуна. Расчленяли на органы нас. Вай йиш ю Палестинин тӀегӀитта, вай йиш ю Палестине бераш са хьийзо, алахь? Вай кӀентий бу хӀинца без захоронений цхьанхьа пропавшие, на органы разобранные, дуккха хӀума дац и, хьа, ма дуккха хӀума ду и, да. О ком мы можем переживать? Мы ещё своих не нашли. Наших пропавших без вести карийна бац. А карора бац, потому что на органы разобрали. Это же уму непостижимое. Где вы хоть в одном геноциде вы вот такое вот слышали? Вот сколько геноцидов народов всяких было, да? Вайниг сан геноцид хилла хиллий теша? В 21 веке на органы разбирают, и даже мы ничего не можем сказать. А нашу молодёжь дурманят, дебилизируют, и они стоят с палестинскими флагами ара. Эхь ца хета шуна, хета, а? Ветеран, и хӀумаш дийца, шайн мел хезарг хьадийца шадерг, мы должны всё знать. Пришло время правды. Они сидят, нас тут запугивают какими-то отлучениями от ислама, в общем, и такфир-макфир еш лелаш ду. А вы подумайте о том, что у вас не будет никакого хода обратно. Шу хир ду шуна вне Чечни. Вас сама земля наша выпрет оттуда. Шу буьйхумш ма ю шу массо а. Ислам дадин лелинарш. Вы запугиваете нас, что вы нас от чего-то отлучите. Да это вам кранты всем пришли. Ма къа ду-кх шу массеран. Мне искренне вас всех жалко. Что с вами скоро будет? Это просто невероятно. Маьждигаш просто дина дац. Хьан къоман бала, хьан къоман дог лазар, хьан къоман проблемаш, хьан къоман сингаттам. И маьждигаш мел динарг, и маьждигаш мел дейтинарш буй, они все будут отлучены от чеченства. Они враги нашего народа. Вай нохчалла дӀадаккха арабевлла ма бу и массо молла, и массо маьждиг. И цхьа кирпич эцу маьждиг еш тӀейиллинарг вай мостагӀа ма ву. Вай варида байинчеран тӀаьхье ма ю и. Вай расчленить бина кӀентий на войнах, на двух войнах, расчленить бина кӀентий, церан синош шух гӀур ма ду. Вы же безбожники, а Дала шуна и дуьтур ма дац. Вы не верите в Бога, вы атеисты. Все молларчи, все, кто сейчас принимает участие в геноциде чеченского народа, вы все безбожники. Дала шуна кхел йийр ю шуна. Дала ву шуна. Вы это учтите, вы не забывайте. За каждую слезинку чеченской матери вы ответите. За каждую каплю чеченского парня, каплю крови вы ответите. За каждого чеченского ребёнка вы ответите. Вы отлучены от чеченства. Знайте это, подонки. Знайте это все. Ужас просто на меня впечатление произвело. Ламаз ца дойту вайга, маьждигаш ма ду вайн, хӀара ма ду вайн олий. Дера, цунна. Маьждиг дичарна, ламаз дичарна дӀадоьрзуш, эцу къоман хӀун до те вай? ХӀумаш дӀадоьрзуш ду вай. Вай ламаз ца дойтуш мила ву? Маьждигаш хьалха оккхал ма вай, хьалха мел маьждигаш ду вайн. Хьалха вай маьждиг дацара хӀара, хьалха гӀалах цхьаъ бен маьждиг дацара бохуш хӀумаш ду, мел маьждигаш ду. Представьте, вай эгӀа деш дац, хӀара къоман бала буй. Короче, къоман кхин бала бац, и дин хилчахьана дуй, всё. Иштта подменять деш ду-кх вай, мел долу ма дац. Лелийнарг дайнарг. И дуьйцуш берш муьлш бу, и хӀумаш лелийнарш ма бу. Ветеран. Ветеран, эцу дин царна буьсур бу хьуна. Вот как волоски на лысине, они и этот дин, они все оголятся. ХӀинца дукха ца оьшу шуна, это время уже по пути ду шуна, уже мы почти пришли к этому. Это даже не мы сделаем, хӀокху Дала шуна хӀун ду хьовсур ду шуна. Со своим этим Аллахом сатанинским, сатанисташ ма ю шу массо а. Шу Далан дуьхьал девлла шайн Аллах хьалха а тоьттуш. Шу болх бийр бу шуна Дала, собар де аша. Безбожники, неӀалт хиларш. Даза, Дала нигат къобалдойла хьан. Хьан даггара Дала къобалдойла хьан нигат, везан Дела. Дела реза хуьлда хьуна, Заза. Вполне справедливо, Заза, ахь нийса аьлла. Дела реза хуьлда хьуна. Ахь санна и аьлла дуй йоккха, пока вон вац царна. Дийца ма деза, это не я сказала, это мы все знаем. Я просто озвучила, и мы должны об этом постоянно говорить. Мы же все это знаем, вайн и хууш ма ду. ХӀинца тахана ветеранс и ала аьлла. ХӀинца я зашла и вот слышу про вот эти вот случаи, и начала припоминать, как вот действительно я тоже слышала, что расчленяли. Вайн тӀехь ца деш, хӀун ца дитина? Вай Дала кхел йойла шуна, ва Дала, бакъ волу Дала кхел йойла шуна, сатанисты. Сатанисты, хӀара и жима къам стереть с лица земли арадевлла, нохчийн мотт а буьйцуш, ва къаьхьа а деш, ва из себя корчат, отлучают они от ислама, ва отлучите нас всех, сатанисты, шен Аллах эци, эц мира а тоьхна, и багара и мир ара а боккхуш, эц шен в эти арабские страны дӀахьажор ма ю шу массо а. Дала мукъалахь, Дала ву шуна. Ара чу веанчул а, и чуьра мостагӀа ву и уггар боьханиг, и ара мостагӀа чу такхинарг, и чуьра мостагӀа ву хьа а къастийна, билгал а ваьккхина, шен демира дӀавахийта везаш, и чуьра мостагӀа ву иза. Барменталь, ты понимаешь, по сей день, вот до сегодняшнего дня у них всё проходило это. Они не учли, что сегодня есть технологии. Эти технологии, они думают, что они используют их в своё благо. На самом деле эти технологии используются против них, и причём они сами себя компрометируют. Церан голосаш, церан и муцӀарш, у всех одинаковые эти отожранные эти хари. Хуьлий вот эти отожрать йина и квадратный муцӀарш, эца камераш чу тар ца луш. Омерзительные ещё, к тому, что и так омерзительные, нохчий цхьа чо а боцуш. Ни одной черты в их лице, ни одной черты даже человеческой у них взгляда нету. У них в глазах дьявол, вот просто дьявольские создания. И ещё ко всему этому до кучи эта борода в круговую мою из-за вас же всех, вай отлучать до бохуш. Аш ма, и ма ду, мне так бывает смешно, когда они начинают вот эти вот вовшийн такфирить, де шайн ма луъ. А когда они начинают на нас, на чистых, тхо тахана де кхаччалц хьакхаьчча ма ду. Нас убивали, нас жгли, нас вешали, нас уничтожали, но мы есть. И вы думаете, вы с нами справитесь, сатанисты? Вам с нами не справиться. Вы все записаны, истории, ваши голоса записаны, ваши рожи кругом записаны. Что хӀинца у вас не пройдёт это. У вас никак не пройдёт. Вы сами себя запечатлели в истории, враги чеченского народа. Ваши фотографии будут развешаны у въезда в Чечню. Ни один наш потомок через 300 лет вас будут помнить. Вот запомните это и с этими словами живите. Вам с этим жить. Ваших потомков даже не впустят за пределы Чечни. Вайна угрожать деш Ӏаш ма бу уьш. Сидят там кучка сатанистов и угрожают чеченцам, а? Когда чеченцы кого-то боялись, а? Вайца Дала ма ву. Какая нам разница, кто против нас? У терминаш, и цхьа важный вид напустить, суьран куьйталли, цхьа нохчалла дуьйцуш, ас чул, вай массарчул а цӀена нохчийн мотт а хууш, цхьа хьалхавала гӀерташ верг вуй, хьалхавала гӀерташ, шен цхьа муха эр ду иза, шен цхьа окружение гӀерташ, уьш бу уьш уггар кхераминаш. Тахана вай бусалба дин дӀадовзуьйтуш ду, там нахана довзийна даьлла ма даьллинехь, и шайдал и маска тӀе охьа а кхоьссина, вайл чул чӀогӀа нохчий а хир дӀахӀуьттур ма бу уьш. Цундела хьажим хьекъал тоъа деза, дешнашка ладегӀа ца деза, цара дечуьнга хьовса деза, не по делам судите их бохуш ду-кх, церан некъ тӀе хьовса деза. Тахана Закаев шен йолкхана царна таханлерчу дийнахь суьркхо тилла охьахиъна, всё равно ша лелийна некъ дӀакхоьхьуш ма ву иза, уже нохчи сурт маска тӀе а озийна. Тхан видео тӀехь суьран куй бу кхуьнан, коча оьллина цхьа шарфик ю кхуьнан. И хӀун шарфик ю те, дика хьаьжча со, цхьа нохчи байракхах цхьа беццара шарфик ю. Шарфик хӀунда туьллуш, байракхах шарфик хӀунда еш ю? Дера ю палестинчийн церан традици йолу дера, арафаткаш, царах шарфик шайн уьш леладера. Царна вай дӀанисдеш, царна вай террорист ду дуьненна, хӀун цунах, дуьненна чам бойуш, беш, болх беш бу, изий, яра Эрсби Абу-Бакари бохуш, хӀорш ю хӀорш, моьлкъаш, хамелеонаш, уьш ю уьш уггар опаснаш. Церан тӀехьа ю и мотт бетташ, царах хьайолаш, церан дай бу и вайн юкъе хьийзаш, вайла нохчий ду шаьш бохуш, вай Ӏам чу лестош дерг, вай дин къам Ӏам чу лестош дерг. И саннаш бу, вот таких надо разбирать. А чтобы их разбирать, сема хила веза, корта сема хила беза, чуьра диларш арататта еза, Ӏамо еза, психологи Ӏамо еза, кхийолу, кхийолу, кхийолу хьовса деза, чекх са ган деза и санна волчунна. Бехк ма билаш. Точно ты сказал, Барменталь, точно. Тени хӀумаш дӀаеттачул и вай дайна долу бераш, вай дайнаш, уьш ца йо цхьамма оцу чу статус тӀе кхуьйсуш вац, хьо любой статус, примерно, оцу гӀалахь Ӏаш, бойуш безаш хьо чу ваьлча, церан статус шайга Палестин ю, цигахь дайна долу бераш, и церан митингаш, и доцург цхьанна статус тӀехь хӀумма дан а дац. Оццул шаьш Палестинан сагатдеш, и шина тӀамо дайна байна болу нах, хӀара кӀентий байна бохуш, гиний шуна бохуш, уьш хӀунда ца кхуьйсу статус тӀе? Может, карор бара, может, цхьаьна гина хир вара иза, цхьаьна хаавелла хир вара иза. ТӀаккха уьш ма бац чу кхуьйсуш берш. ХӀокхара Дала милла вийчи суна бакъдерг аьлча, лазам бу, Палестин вийчи а ду, гӀазкхи вийчи а ду, разница яц, бер бер ду, цуьнан хьекъал дац, цуьнан мирза нах эр ду кхой царах. Явна вай байъан болу нах, вай чер цхьа а мах бац, вай хӀума йоцурш ю, вай байниш цхьа а мах болуш бац уьш, цаьрца, уьш байчаьрца бала болуш стаг а вац. Вай шорта ма бара уьш вай байна нах, хаза статус тӀе дӀахӀоттош хилча, хӀара оцу годехь, оцу хенахь, оцу иштта чуьра араваьлла вайна ву, хӀара иштта оцу хенахь, оцу хенахь вайна ву аьлла хӀоттаеш, шаьш хӀоттош хилча статус, Палестин гӀиттош хилла. Дела реза хуьлда шуна, ладогӀа. Ӏаш болу и дай-наной хӀун деш бу теша? Вот они что, не видят, шайн беро палестинский флаг йиллина, и компьютер эцу коьртах тухуш, и кагъеш, дӀаяккха езаш ма яра иш? Да что это такое? Шу сам маца довр ду? Вай расчленить дина на органы кӀентий лаха, Ӏадбита и палестинхо. Шайн чуьра ларде шайн бераш. Палестина аьлли, Палестин флаг хьалаайбани, враг чеченского народа. Не потому, что мне не жалко палестинцев, а потому, что наших ещё не найденные трупы, не найденные, искалеченные судьбы у каждого первого, у нашего парня, у каждого первого мужчины глубочайшие депрессии, вы понимаете? Зударий бу с депрессиями, тегарий бу, вовшийн къинхетам хила, Ӏадйита и Палестин. Ӏадйита и Палестин, шун хӀун ю, и дай-нани, которые это допускают, шу хӀун деш Ӏаш ду? Вы что, раньше не жили с сахенарниш? Вы что, не знаете, что такое чеченцы, а? Шун ца хаьа вай мел дайина, шайн бериг хӀунда ца дуьйцу аш? Шайн берашка хӀунда ца дуьйцу аш? Почему ваши дети не знают о том, что нас выселяли? Почему ваши дети не знают о том, что наших ребят расчленяли на органы? Вы чем там занимаетесь? Закутаться а дина, и бородаш отрастить дина, шу хӀун лелош ду дан цигахь? Шайн къам долуьйтуш ма ду аша, протяните руку своему народу, наш народ тонет. Нас заглушают эти муллы КГБшные, ФСБшные. Хотя бы в доме, не нужно на улице выступать. Шайн чохь берш совцабе. Ӏадбита и палестинхо, Ӏадбита и бусулба нах. Вай нохчи, наш народ в опасности. Палестинчу беза бу. Вай дойчу хенахь палестинский хьалаваьлла волу Арафат, Марафат, ши цӀа Ельцинан куьйга тӀе а бета обниш беана дӀавахара вай дойуш лаьтташехь. Цхьа дош ца олу. ШолгӀа иштта Путин веанчу хенахь, шолгӀа веаниг иштта вахара и палестинец. Палестинчу беза ма бу уьш. А нохчи бац, нохчи цхьа нохчи бац. Бусулба хилла уьш, нохчи бац, иза нохчалла да, нету, говорят они. Бусулба хила веза боху цара. А бусулба палестинчу бен бац, тӀаккха а хӀунда аьлча статус тӀе хӀоттош палестинец бен ма вац и цара. Байъан болу нохчий, йогӀан йолу вай гӀала цхьанний гиний шуна цхьанна статус тӀехь, вайна тӀехь диниг? Да ма дац и цхьамма хӀоттош. ТӀаккха и хӀоттош ша ца хезча, я шен ден сурт хӀоттае, я шен ненан сурт хӀоттае, шена везачун цхьанний сурт хӀоттае. Ма гӀиттае, Палестинан флаг ма гӀиттае, Афганистанан флаг ма гӀиттае. ХӀоттош хьайн нохчи хьал хилла йолу, вай признать дина, вай халкъано полностью чуьра а ша долу халкъ дара-кх вай, гӀала юкъе вала меттиг боцу, оцу минутке центре кхаччалц адам дара-кх вай. И шолгӀа, и вай, и Джовхар кхорсучу хенахь а, хӀинца хилла йолу и хан. ТӀаккха цу хенахь вай айина йолу байракх хила еза-кх вай, елахь. Яцахь цхьа а байракх йоцуш, Ӏад Ӏа деза. Нехан байракхаш ца йийеш. И айя хьайн къонахалла дац и, ма йийя, нехан байракхаш ца йийеш. Хьайн чохь Ӏе, Ӏад Ӏе, хьайн телефон Ӏадита. Оцу чохь кега а ма е, я интернет чу а ма вийла. Примерно, и хӀума хотя де шай, кхин шай дан хӀума дацахь. ХӀокху 100 шаршкахь вай варадеш дуьйна дӀа, кхозлагӀа, виъ, пхиъ варадеш дуьйна дӀа вай нохчийн къам хӀаллакдеш, хьалоцу цу Шамил дуьйна дӀа, дин дуьйцуш, дин чу детташ нахана хӀаллакди вай. ЦӀера коммунист бусалба ду бохуш, цхьа цунах бахьана дина, цӀера арадохуш дайи вай. Тахана террорист ду, именно оцу бусалба ю бохуш, оцу обманно, оцу иллюзино хӀаллакдеш ма ду вай. Тахана и даржош, хӀунда даржош ду моьтту шуна? Шаьш сен кечдеш ду моьтту шуна? Хьал хӀинцалц хилча, хилларг бен хир ду моьтту шуна, кхин тӀаьхьа тӀедогӀучу шуна, гӀазкхиш вайн таддечун? Кхин хӀун хир ду, хӀун дика дага дахьар ду моьтту шуна оцу гӀазкхаш? Сен кечам беш бу аьлла хета шуна? Шуна шайн Дубай еш ю моьтту? Цхьа хьалха бусалба ду бохуш дойуш хьийзадина вай, хӀинца бусалба дац бохуш вай дайа гӀерташ ву ша верг а, тӀаккха и хӀума. ТӀаккха и преднамеренно дуй, хӀунда ца хаьа те хьуна цкъа адамна? И преднамеренно хаа хууш лелош хӀума дуй, муха ца хаьа, оццул Ӏовдал стаг муха хир ву, примерно таханлерчу дийнахь, хьо истори хьаьжчи а, бусалба ду бохуш, дайна вай Сибрех арадохучу хенахь, Сибрех арадахали. ХӀинца бусалба дац бохуш дойуш ду вай. Ва, дехьа иштта хилчи дой вай, иштта хилчи дой вай. Вай муха хилчи нохчий, вай всё равно цара дуьтур долуш дац шуна, вай цхьа барт хила, вай цхьа нохчий ца хила. Дуьтур ду боху, бакъ дац шуна. Я бусулба нохчий вуьтур вац шуна цара, я нохчий бусулба вуьтур, я нохчий бусулба вуьтур вац шуна цара. Царна разница яц, и цӀий дӀадаккха арабевлла бу уьш. Шайн орам царна. Дала мукъалахь, заза нигат Дала къобал дойла цо дина долу. И нигат къобал хилча, Дала мукъалахь, дӀанисдур ду вай. Иштта хӀума ду-кх, да. Къалам хета. Дуьйцучу хенахь хорам хуьлу суна, кӀентий. Дела реза хуьлда шуна ладогӀарна. И хьадина долу маьждигаш, цу чу ховшина болу нах, тахана цаьрга дуьйцуьйтуш хилча, вайна и чу дуьттуьйтуш хилча, интернет чохь хуьлийла, я шен маьждиг чу ховшина хуьлийла, и мажош йолу, и боьха хӀуманаш. Уьш цхьана диканиг кечош бу моьтту, я ца вайн маца тхалитна гӀазкхаша диканиг. Вайн маца цхьа будущее кечйина гӀазкхийн Ӏедал кӀелахь вай мел хила. Церан режим хийцалуш, сразу вай коча оьхуш, вай дахьа, вай цӀий Ӏенош хийцина-кх цара шайн мел долу Ӏедал. ХӀинца и Ӏедал хийцалуш хилахь, вай цӀийца Ӏедал хийца а хуьйцуш, дӀа а нисбелла, дӀа а цӀанбелла, шайн Ӏедал хийца гӀоьттур ма бу уьш. Вай хӀунда дац, вай хӀунда ца хаьа, вайн международный закон хӀунда ца хаьа, вайн ша йолу сказкаш Ӏаддайтина, хӀора закон, хӀора права, хӀора ша кхидерг масанна ду уьш, ша дерг охьадагар ца дичи, уьш хӀунда ца хаьа вайн? Уьш хууш, вай хьекъалехь дуй хиъча, вай нахана дӀахоуьйтуш дуй хиъча, бер ма бу уьш вай кочара. Вай сказкаш йича буй, хӀорш шуна гуш бу-кх, окхара лелош дерг хӀун ю шуна гуш ю-кх хӀорш. ХӀорш кхаьца бороться деш ду-кх шаьш бохуш, царна извинение ма йо аша оцу гӀазкхашна. Царна бахьана ма доккху аша, дуьнен гергахь уьш цӀан ма бо аша шайн радикализмаца. ХӀинца хӀокху Франция тахана 22-й далахь, таханлера газета стол тӀехь Ӏуьйжуш просто раз сурт яьккхина, перевод йина яц. Францию обвиняет, ЕС обвиняет его исламской радикализме бохуш. Яздина ду-кх цу тӀехь, эшахь группа чу кхуссур ю шуна хӀинца, французский маттахь ю, и французский маттахь дезаш лучун. Аз юха перевод через переводчик перевод йина ю иза, суна французский езаш ца хаьа. Ну, цу тӀехь йолу перевод, типа Франции, ванах дела, исламский радикализм кхузахь ерзаш ю бохуш, спецслужбаш болх беш ду шаьш бохуш. Движенеш ю-кх цу тӀехь яздина, хуучо аша ешахь, сица чу кхуссу шуна иза, цхьаьна личка йоьшур йолчун личка дӀа а йоуьйту шуна иза. Суна ешарца долу хӀума зрение дика яц сан. Так, иштта ешарца кхин баш грамотный вац со, болх бийр бара ас любой болу, ну. Положение ю-кх, ну, еша хуучунна ас аьллачунна, я дӀа а тосу шуна, или я группа чу таса ас иза. Таханлера газета ду шуна, Франция. Масхадовна тӀехьа и шаьлча долу цхьа Ӏарбо цхьа рисункаш йолуш, байракхаш уьхкуш. КхидӀа йо шаьш еш йолу обращенеш, цхьа 2 часа саламаш кхуьйсуш обращенеш еш. Цигара дуьйна дӀа юкъ гӀоьттина, юкъ хьаьрчина ма ю и моьлкъа, и бусалба нах ю бохуш хуьлу и ФСБшникаш. Эццахь сема хӀунда дац вайн, ган хӀунда ца го вайна и? Ца го, сказкаш хьа а лаьцна царах тешаш дерг. Вайн ялсамани еза-кх. Мила веана цигара хьан вара да веана цигара, хьан вара да ва веана, хьуна хьан дийцина цо, я хьан гайтина цо хьуна хӀума? Хьо хӀунда тешаш ву цхьана хӀу оцунах, лартӀахь ву, шизофреник ву ца хууш волу, Ӏарбочо яздина цхьа сказкашах? Доккха хӀума дац иза. Кхин тӀе цхьа чӀогӀа веские доказательства ма ю церан, вот это вот ерунду, этот сатанинские ритуалы, и плевки, и всякие гадости. Описание гадостей, плевков, выделений, къаьхьа де ма ду и, къаьхьа де ма ду и. И доказательства еш, йолуш, лелаш ма бу хӀорш. Шу хӀун ю? Тхан хӀара ю бохуш. Да лучше бы они это не записывали. Позор, это же ужас какой, позорное позорище. Гайта эхь ма ду и. Доказательстваш ма ю. У кого микрофон включён? Слышно, как шкафами бьют. Sorry, я слышу. Марша вогӀийла. Ша настроение дӀаяьккхи хьан. Аса Францияра газета общий чу кхоьссина шуна, деша интерес йолчо дешийша ши, «Братья-мусульмане» аьлла ду шуна, цунна дӀадолалуш йолу статья яц. На французском ю шуна, суна перевод нисйина ца йина хуур ду шуна, гӀазкхийн маттахь ю иза, аса иза телефонца, как бы, сурт перевести дина. Йоьшур ю, йоьшур ю, Макрон, деррис. Ас вообще общак чу кхоьссина шуна, вай. Почему, Дени, хӀунда йина ас настроение, дӀа хӀун яккхи? Забар юра сама, шадолу хӀумаш уьш дийцина, шадерг коьрте даьлла бара сама. Шадолу хӀума вай дийца дезаш ма ду. Об этом надо говорить. Постоянно говорить, мусолить эти темы. Ислам, марша вогӀийла. Марша йогӀийла, Заз. Заз, вот он в режиме проповедника имеется. Да нет, это я просто зашла, слушала, как, кто это рассказывал. Ветеран, как, Я в негативном смысле имею в виду вообще. Нет. Воду ца баца. Декретчер. Жил заз сан беш шорт белар вай уьш. Дала дебабойла вай къонахий зударий, везан Дела. Согласен, согласен. Броневик бы ей ещё подогнать. Къаста къаьста, перевод цигахь. Хьажа соьца. Ой, переводчик, йони, ваша сурт а раса, перевести аьлла, перевести дича. Къаьста хьуна, юха тӀеяьлла, са йоцуш, зрение ца ма къаьста суна. Сайчул во ю тӀе зрение. ХӀинца вайн и къонахой зударий буй, уьш беза вайн, хӀунда аьлча и зудчо, и къонах зудчо кӀант ледар кхиор вац. ХӀара вайн борш бу бохуш хила безаш болу нах, уьш бӀаьргаш кхолу, хьехамаш, туьйранашка ладугӀуш лелаш бу уьш. И зударш кхаьчча, хӀунда аьлча зударш беш ма бай къонахой. И зударш кхаьчча вай хӀинца метта ца даха бац иза. ХӀара хьаьжцӀа оьхуш, схьа оьхуш, цхьа нах буьйлабеллеш, туьйранашка ладугӀуш. Дукха болу эцу нахехь вай уже тешам бац. Даже эцу зударшкахула хилла вай накъосталла дуй. ХӀокху чохь дуккха борш нах хила безаш бара, хӀокху чохь зударий бу. Зударий бара хила безаш, но хӀокху чу борш нах бара хӀокху чу хила безаш. Цхьаболу хӀокху чохь зударий хӀун деш бу олу. Дера бу, хӀокху чу борш нах цхьаберш чу бахка ца баьхна дела, зударий баьхкина, шайн доьналла долу дела. Обязательно. Зуда елха шен доьналла долуш ю. Цхьаболу дан борш бу бохуш болу нахехь доцуш долу доьналла долуш, цундела чу баьхкина бу-кх шен сагатдеш. Борш нах чу дуьйна. Вай дуккха вовшахкхетча, тӀаккха кхерам хир бац, хӀумма хир дац. Дика ду-кх вай къонахойш, зударий болуш, хӀунда аьлча цара къонахой кхиор бу-кх цара. ХӀунда аьлча и зудчо чохь хьеха, наха хӀума ца дахь, хӀунда борш дерг и шен чохь хьеха ваьхьаш вац, палестинский байракх волавелла лелаш ву. Цунна и кӀант кхуьур ма вац нормально. Маршалла ду шуьга, массаьрга. Ветеран. Делан везар ветеран. Хьан аьллачун Ӏатто хьалто хӀума доцуш, кхуза къонахчун къамел ма тӀе дуьйцура. Делла, кхалсаго яхачуьнга ладогӀа дезаш ду, ладогӀар яхар хӀун ду хьуна, прислушиваться надо к женщине. Цо яхар дара ца дара хьайн гӀуллакх ма дехьа, Ӏа яхачу тайпара, къонахий кхалнах кхийбеш, вай ворхӀе дехана цхьа хьадогӀуш ду вайнахана юкъе. Нийса яхьа, ветеран. Делахь яхха нийса. Бакъдерг дуьйцу, хастар ца дуьйцу, лицемерие ца деш, у метте чадаш дахар ди вай, гӀалгӀа вали, нохчо вали, малгӀа вали яхьа, вайнах ма ди вай, метте вашаккхийта у метте дахар. Бакъдерг дуьйцу, вай дӀадолхий, вай бакъо хуьгу вай, нийса некъ дӀа а гӀо вай, вай цхьа хуьгу вай. ДӀахьа оттар, отти, иза вай ца безачу наха, царна товр дедда вай тӀаккха, ветеран. Иштта хета суна, сайн мнение аз яхар. Абаде, марша вогӀийла, хӀинца вай цхьаболчара иштта вай хӀума хьахийча олу. Вай, иштта хьахийра ас, вай маьждигаш ламазаш. Вай, ац. И ламаз маьждиг бен, сан кхин коьрта хӀума дац. Ац. Кхин хӀума доцуш стаг муха хир ву нохчи? Кхин цхьа а лазам боцуш. Представь, эц хӀу хьалха далийнарг цара, цара просто дуьйцуш ма дац шаьш, адам эц хьалха далийна дебил шийний хууш. Вай, хьалхийша, вай ламаз хьан ца дойту? Маьждигаш хьажахь вай, мел хаза маьждигаш ду, хӀара ма ду, важа. И хӀу ду и? Эц хьалха тӀе а далийна, дебилаш йича дуьйцуш дуй? Нохчичуьнга до къамел ма дац. Нохчи шен цхьа бала а болуш, шен цхьа сингаттам а болуш, шен маршона, шена тӀебеана бала, сингаттам, тахана долу хьаллан сагатдеш волу стаге, цуьнга хьажа хӀинца. Меже йоцуш нах бу вай кхин. ХӀинца эцу стаге бераш дайна нах бу кхин. Хьажа хьоьга маьждиг ца го хьан, мел хаза маьждиг вара хьажа. Ахь буьйса лепа а лепаш. Хьоьга ламаз ца дойту, хӀара иза, ахь цуьнга и къамел дан волийча дуй. Нохчичуьнга дуй. Цхьа нохчичуьнга отношение йолуш хӀума ма дац, и Ӏарбийн махке охьатаьӀар бац. ХӀинца паргӀатвала веш ву-кх цара мел дом дистдина, соь охьатаьӀа бакъо елла аьлла. Дера ма ло-кх суна охьатаьӀа бакъо. Ас хӀун дей цу, сайна и охьа ца теӀа бакъо йоккхур ю ас. Суна охьатаьӀа бакъо ца оьшу. Хьал вай ламаз де йиш яц. Ламаз дар хӀун ду, Ӏарбийн махка охьатаьӀар ду. Суна ца еза и маьршо, охьатаьӀа маьршо. Суна эцу охьа ца теӀаш йолу маьршо еза, Ӏарбийн махка а веза. Суна со цига охьатаӀа веза бохуш, и хьехам беш верг ца веза суна, соьх лай ван гӀерташ волу стаг. Вац, и со охьатаӀа ван гӀерташ гӀазкхаша луш долу, и маьждигаш дойтуш болу нах ца беза суна. И ялсамане чу ихча гӀур бу гӀазкхаша, шаьш гӀур бара ялсамане, ялсаманехь тешаш балахь хӀума делахь. Вайна а ца деш, шайна дийр дара цара. И маьждигаш хӀумаш дуй. Шайн Россехь ца дойту цара цхьа а маьждиг, цхьа а бусулба, Москвахь а, дуккха городашкахь а вай маьждиг ца дойтуш. Шайн махка хӀунда ца дойту цара? Дойтур дац. А вайна тӀе таӀа деш, тешаш балахьара шайна дийр дара цара, шаьш ялсамане бан гӀертар бара. Ветеран, шун пурбанца цхьа дош а дан ас кхуза. Дела вознора, эггара хьалха шен къомага хьажа веза. Дела вай къоман юкъе дӀасабаха меттиг йоцуш нах ма бу. База сискал я пхьарда а йиш йоцуш нах ма бу. ТӀаккха цу нахага хьажа деза вай эггара хьалха. ТӀаккха дергда вай, маьждигаш дергда вай. Делах тешаш волу сагам шен дега чу хьаьжча хӀорда, шен Делах тешаш вийций. Кхетий хьо? Шен цӀагӀа дергда, хьалха советский Ӏадат долчу хенахь маьждиг долчу хенахь ламаз деш, зерате зикри долуш, сохьбат бийса йолуш, кхадар долуш, кхадар дийна вай, советский Ӏадат яхьар, цул чӀогӀа Ӏадат хан дац, Римский империя хан яц, цуьнга хьаьжча, это сказки просто. Это машина была, мясорубка. Цу метте вай дай къонахий болуш, Ӏачакхбен, сийна Сибраллина хьабаьхка болу нах, цара сийна мукъа дий вай, цара мукъа, цара, суна хац хьуна, ветеран, валлахӀи, биллахӀи, ерш цхьанхьа мича бохуш бу хац, кхадар хац. Хьайн къаманга хьажал хьай, маьждигаш кхудда вай де, маьждигаш дедда вай, иза ахча доди, хьайн къам дий, берриг вай нах бий, духийта чӀинош баха беза, камерит баха беза, шен гӀарчӀ хуьлий, гӀарчӀ къам худда вай тӀаккха. Эггара хьалха къаманга хьажа веза, тӀаккха де деза вай дӀахо дар. Суна иштта хета иза, ветеран, Дела къунах хац суна-м. Иза ахча Дала хьан ма лой хьуна иза. Хьаданчул тӀаьхьа къаман дӀадахийта дезаш ду иза рузкъа. Аса хьатталуш долу даже иза нефть мехкан даьтта олу, мехкан даьтта ду иза, мехкан даьтта ду иза. Иза мехка дӀадахийта деза, дохцо ца ара, ветеран. Вайн бӀаьрго яра. Ара лелдер бӀаьрго вайн дика. Согат мича берзна, шай аьтто баьнчул тӀаьхьа, разный тобаш а хилла, динца боцурш, кхыбарш, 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 дукха хӀумаш ду-кх иза, дукха дувца эццаш вай, ас цуьнга дувца езаш дац, шоьна шоьшта хов иза дика. Сан дувцаш ду вай иза. Эггара вай къам дий, аса хьан метта долу де, берригаш камерит лело, берригаш духийта чӀинош бо, тӀаккха дӀахо дар хьададда вай, тӀаккха дӀахо дӀагӀургда вай. Дешийта деза, дезалаш дешийта деза, Ӏилма Ӏамадайта деза, кхадар де деза, уьш хьададдар, уьш маьждигаш, кхадарш. Уьш духийта чӀинош хьадаьтта, хьалха дӀа а бахий, ресторане, дом торжеств хьаду. ХӀун де даьтта аш духийта чӀинош? Хьайн цӀагӀа хьаьший тӀелоций бийца, хьайн цӀагӀа хьайн лохо а тӀелоций бийца, сан дийр ду чӀинош? Хьан бӀаьргаш ма ди яра, ара, яра мича бохуш бу хац хьуна со, Дела везан, Дела воккхун, ветеран. Вай ши, цхьа итт шу йий, вай шинна юкъе разница, хьо воккха а ву дукха, кӀезиг дукха. Рассуждение, нийса хӀума дац кху суга хаьттича. Хьайн къам Ӏато де, нехан къам хьалаайдеш, нехан къам форма тӀеяха, нехан къаман порядкаш, обычаеш, традицеш хьаийца, ай, суна еза, сан даьш йитай суна. Обычаеш йитай, традицеш йитай, духар дитат, лелар дитат, ахар дитат, хьаша лахар дитат, кхадар дитат, кхадар. Ара дуьйцуш суна хац хьуна, валлахӀи, биллахӀи, каждый цӀагӀа чудогӀур ду шуна. Чу дина дера уже, дустийр дац, ген дер уже. Валлахи, ира опухоль ди, уже четвёртый стадий хьагӀан ю он. Без хирургического вмешательства уже, я думаю, вукху доцахе. Бехк бахкушун ки. Вай маьрша дац олу. Вай маьрша дац олу, дера дац, вай ламаз ца дойту. Ас юха оцу повториться до. ХӀан-хӀа, суна со до вахьта а гӀерташ, Ӏарби махка а вирзина, со голашта а гӀерташ, деш долу маьждигаш суна со маьрша ца хета. ТӀаккха хьо маьждиге вери, хӀара дира ахь, важа дира ахь бохуш, хьуна цхьа контролировать деш дуй. И суна маьршо ца го, сан маьршо тӀегӀертар го суна, со голашта а гӀерташ. Ӏарби махкахь Дели вац, Магомедин вахьта яа сан гӀуллакх дац. ХӀунда аьлча Магомед дуьхьа дуьне кхоьллина доций хаьа суна, Магомед мичахь ву, дуьне мичахь ду, вай мичахь ду. Цундела суна вахьта яар, голаш тӀе а хиъна вахьта яар маьршо ца го, кхара вай маьрша Ӏаш ду олу. Цхьаболу нах бу маьрша Ӏаш, дууш, молуш, эца халкъ цӀий муьйлуш. Уьш маьрша Ӏаш бу, ну, мел Ӏер бу иза вай, гур ду вайна. Вели со. Аша чебале хӀай вай дай бейна бе, Ӏа гуре это Ӏа ца тера зохтан. Дел къуна бенукх. Из бусалбин духьал ма лаьттад вай. Лаьтта дац эс харцамат. Лобаро лаьттад именно царна духьал. Вай дика болуш хьадаьхкина нах ду вай.